seh. Lunglawm tein Gospel Ministry International in nan kut kan in tlaih hna. A rak kan zohtu siseh, hika ah rak kan ṭhutpimi tuzan special guest kan sawmmi hna Pastor Cung family, hika ah Sia Pastor Dawt Lian Cung siseh, hika ah singer Lal Ṭha Chin Sang U Ṭha nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Atu hi second pakul hrawng tein hi kan live hi share nak kan vun hika ṭhumi siseh a rak kan zohmi nih khin share nak te kan vun tuah ta hna lai. Hi thawngṭha hi tuzan kan program hi cu a pam tuk lai. Mi tampi nih an zoh khawh ve nak ding ca le hmuh khawh ve nak ding ca tiin share kan vun tuah ta hna lai second pakul tein. Tuzan a rak kan zohmi zong nih khan share nak tein rak kan bawm ve u timi kha vun chim ta ka duh. Le a hmasa bik ah program chungah kan rak luh hlan te ah Bible ca ka vun rel ta lai. Matthai a ngan hlei sarih, a hme pakul in 21. Jesuh nih cun nan zumhnak a zat lo caah a si. Hihi va philh hlah u. Anṭam ci tiate hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawn ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cun a ṭhawl kho lo, tiah a ti. Hika ah hika Baibal cacang nih a kan cawnpiakmi cu atu ah hin stress siseh, anxiety siseh, tukforhnak nih na nun a zelh i Bawipa ah na rak na nun na bungh i Bawipa thla ka cam ve ko na ti na tein zeitindah na tei khawh lomi, na luat khawh lomi a um ve kho men, boruak ṭhalo phunkip na tei khawh lomi um ve kho men. Cu bantuk cu stress zong a si kho, mental lei in anxiety zong a si kho, zukhmawm hna phiat na duh tuk na tein na minung sinak in na control khawh lo, na tei khawh lomi hna a si kho, bad relationships hna a si kho, asilole leiba ruangah thinlung rethei ngai le nun nuam lo ngai in a ummi zong na sa kho ko. Hi vialte hi Pathian rianṭuanmi zong nih an tonmi a si. Minung paohpaoh nih kan ton dih ciomi a si. Jesuh zultu zong nih an rak tonmi a si, an rak tei khawh lomi zeitindah kan tei khawh lo la tiin chuahnak ṭhuat paoh an rak kawl vemi an rak si. Khakha Jesuh nih lam a kan rak chimhmi cu hika ah Matthai a hme 21 chungah sihmanhsehlaw hi bantuk vialte kha cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cun a ṭhawl kho lo tiin Matthai chungah khan fiang tein a rak kan chimh. Cucaah hin kan thilrit hi Jesuh sinah chia ko hna usih. Kan thilrit vialte hi kan minung hawi chimhnak in le kan minung hawi va share lennak cha in Bawipa sinah hin rak honpi usih law Bawipa sinah hin kan thilrit hi ṭhum hna usih law Pathian nih luatnak teinak a kan pek ko lai timi kha hi Baibal cacang hmang in tlawmpal te van chim ta ka duh. Atu ahcun thlacamnak ah kan kal lai i kan hramthawknak ah hika ah Biakku nih thla kan campiak lai. Hello, ko nan thei kho ma? Thei kho. Okay, thla ka cam la. Hallelujah. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlakmi Bawipa Pathian, a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan zongah na fale na kan dawt i Zoom in nangmah bia siseh, thangṭhatnak hla siseh hmunkhat te ah Bawipa thlacam ṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan caan kan hmannak ah kan hramthok na dongh tiang Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi ṭhan dingin kan in sawm. Kan caan siseh, kan nunnak vialte nangmah kut thiang ah chan in thihnak a tho ṭhanmi a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu biakku cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan hi kan chim bantuk in a sunglawi tuk hringhran. Hika ah kan tlangtar Khrihfa chungkhar nu le va biaruahnak timi tlangtar pu in hika ah kan rak sawmmi hna tuzan kan special guest hika ah Pastor Dawt Lian Cung siseh an nu Utha Lal Chin Sang i cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ruang cu tuzan hi a sunglawi tuk hringhran. Hi bantuk question hi cu aa umnak kum caan a sau pah cangmi. pei nan hal hna ding a si cu tiin question zong khi a um ve kho men. Asinain Bawipa dawtnak le velngeihnak zaangfahnak a pemh cangtu hna caah hin cun zeitindah an cung i Bawipa a ṭhatnak le zeitindah Bawipa thluachuah an rel ve ning a si le an pahnih karlak ah hin zeitluk in dah Pathian a lianngannak kha sharing rak kan tuah hna seh ti saduhthah kha a si ko caah khan zeidang vialte nakin tuzan hi sermon hmang in siseh, bia kan i ruahnak hmang in siseh, zeidah thluachuah kai copi ve la le zeidah kan nun ah kai cawn ve la ti ruahchannak he rak kan zoh ve ding tein le rak kan bih ve ding tein kan in sawm hna timi kha van chim ta ka duh. Le tu cu kan program chungah kan lut lai i hika ah hlasa ding in biakku kan vun sawm lai. Siseh, hlasaknak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Tuzing hi ka song system update ka tuah le ka van i ziak lo ngai le si ko seh. Atu ka van sak dingmi hla hi Khrih ti lo cun timi hla si lai le kan zapi te thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Chikkhat te van ka hngak ta rih ko ne u. Leichung harnak le buainak nih nitin ka cungah rian an ṭuan. Siseh ka fa dawt ṭih hlah mu, vawlei cu ka tei cang a ti. Khrih ti lo cun leicung ah hin mai hngalpi awk tlak ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Lei a rethei cu tong hmanh ning kai lawm ṭheo lai Bawipa ruangah a cung sannak van sui khua in philh in a um lai lei ram hi. Khrih ti lo cun leicung ah hin mai hngalpi awk tlak ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Leimi soisel cu tong hmanh ning, leimi nih ka dong hmanh hna seh, an ka tei lo, ka ṭih hna lo. Bawipa ka lei a ṭan hnu cun Khrih ti lo cun leicung ah hin mai hngalpi awk tlak ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimi nih hrut ka ti ko seh, ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Leimi nih an theithiam lo e, Bawipa dawtnak a thuh zia hi thei hna. sehlaw an do hnga lo. Ka pa an sualnak ngaithiam hna. Khrih lio cun leicung ah hin mai hngalpi aw tlang ka ngei lo e. A ka dawtu Bawi si ruangah leimin i hrut ka ti ko seh ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Leimi nih hrut ka ti ko seh ka zei poi lo ka phuang chin lai na dawtnak kong. Ka phuang chin lai na dawtnak kong. Pathian nih kan zapi te caah thar in thluachuah kan pek piak ko seh kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu kha U Ṭha nih a vun pehnak caan si lai. Solo sa ding in U Ṭha kan sawm. Bawipa sunparnak ding caah inn ṭha le inn nuam timi la thiang si lai. Vawlei ah hin inn ṭha satu cu an tampi. Sihmanhsehlaw inn nuam an sa kho lo. Inn dawh an ngei nain inn nuam an ngei kho lo. Kutzung thiam hna zong nih inn nuam an sa kho lo. Pangpar phunkip le chawk le va tiin an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Hriam le nam in inn ṭha le inn dawh cu an sa. Sihmanhsehlaw inn nuam an sa kho lo. Inn nuam kan timi hi lenglei zohnak si lo. A chung i a ummi hna lawmhnak tu a si. Pangpar phunkip le chawk le va in an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Inn dawh le inn ṭha paoh ah hin lawmhnak um lo. Sui ngun ngeimi paoh lawmhnak an ngei hlei lo. Dawtnak nun ngeitu le toidor nun ngeitu lawng chawva si lo lawmhnak in a rummi an si. Pangpar phunkip le chaw le va dih in an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Inn ṭha le inn dawh cu mi tampi nih an ngei. A chungah ihkhun ihphah ṭhaṭha an ngei. Sihmanhsehlaw dawtnak Jesuh an ngeih lo caah mitthli luannak chungkhar hell nun ngeitu an si. Pangpar phunkip le chaw le va dih in an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Ka lawm, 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 ka lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Hlathiang a kan sakpiaktu biakku siseh, uṭha siseh, an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu ka pa nih Reverend Sang Nawl nih siaherh bia a van chimnak caan si lai. Ela ka tuk. January ni 15 kum 2026 zong dam tein a kan phakter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry lamhruainak in cawn ning ni fate ram le miphun caah thlacamnak siseh, cun Pathian thangṭhatnak a phunphun in kan tuah i pastor te kan caah hin ningani hi tlawmpal te kan busy deuh caah hin kum 2026 hin cun nilini ah i ṭhial ko seh kan ti. Atu hi nilini ah kan van ṭhial i hmaizarh lei zong dam te kan um ahcun cawn nilini ṭhiamṭhiam ah kan van tuah te lai. I atu zan hi kan tuah bal lomi special in kan van tuah i ram le miphun ca thlacamnak ti kha a min van bunh ti loin Khrihfa chungkhur khar nuva biaruahnak ti kha kan van tuah i hika ah US lei in Saza Cung le Ṭhai i zong special mileng kan van sawmmi hna an si i anmah nupa nih a voikhatnak kan tuahmi ah a van kan telpi khawh le tampi kan i lawm. Bawipa nih chungkhur khar nan dirhnak ah lam in hruai hna seh, thluachuahnak in pe hna selaw chungkhar vanram in dirhter ko hna seh ti kha kan Bawipa Jesuh min in thluachuahnak pek ka van in duh hna. Cun kan ministry ah a kan hruai zungzalmi Biakku le Bette zong caan tampi, rian tampi nan nei ko nain atu bantuk hin zarhchiar te ministry rianṭuannak ah nan van i tel peng i kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Cun hmunkip ramkip in a ummi vialte hna atu bantuk in zarhkhat ah Bawipa kan thangṭhatnak ah hin thazaang na kan pek. A zohtu nan um lo ahcun mehe kan tuahmi zong hi pokpalawng si ko lai. Nanmah nih nan van zoh ruangah khan atu bantuk zong hi kan tuah khawhnak si i share-nak zong in rak kan bawm cio u. Cun kan ministry page zong hi like le follow rak kan tuah cio u ti zong kha sawm ka van in duh hna. Cun hi rianṭuannak hi a phunphun in kan ṭuan. Sangau ah khin zung kan nei i kan pale nih a kan bawmh i cucu ralzaam bawmhnak kan tuah. Cun Hakha Kalaymyo ah khin thawngṭha chimnak kan tuah. Cukhawh cun thluachuahnak zong kan tuah i hi rianṭuannak ah hin nan si khawh chungin rak kan telpi cio u. Ṭhenkhat pawl cu suhsi tuahmi, ar zuami, cun ṭhenkhat pawl cu ai manh lo ngaimi nan sala nangmah pumpak in kal in thawngṭha na chim kho men lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah thawngṭha na chim caan le Pathian na thangṭhat caan ah hi ministry ah hin rak kan bawm cio u law makha khan kanmah nih khan Lai lei i kan speaker te kan sawm hna lai, kan singer te kan sawm hna lai i atu bantukin thawngṭha chimnak in siseh, Pathian thangṭhatnak in siseh, kan tuah lengmang lai ti te kha sawm ka van in duhmi hna si. Kha vial khan siselaw nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kum 2026 kar nan hlannak ah thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh ti kha tawi tein van chim ta ka van duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. Atu cu program chungah khan kan caan kan van peh hna lai. Program chungah kan van lut lai i hika ah biaruahnak, biahalnak ah khan kan caan kan vun hmang hna lai. Le Gospel Ministry nih aa timhmi, aa timh bikmi cu thawngṭha karhter le dang caah thazaang peknak deuh kha a si. Thlarau ram ah thlarau ram ah siseh taksa lei thinlung taksa thlarau damnak ca ding ca i saduhthah bikmi thawngṭha rak karhternak kha a si ko caah khan caan ah kan chim cia bantuk khan question hal zong hi kan thiam lo kho men kan voikhatnak bantuk a si ruangah le khatu kha cu ruahpiak loin zeitindah an chimmi hnih khat te hin thazaang ka lak ve la le zeidah thluachuah ka rak i copi ve la ti lungput he khan thinlung kutka kaupi in rak ong in rak kan zoh ve ding in Bawi Khrih min in kan in nawl hna le theih nan duh ve ṭheo la tiah ka ruah. Zeitindah an rak i ton ning si le zeitindah timi hi theih hna nan rak duh ṭheo ngai la tiah ka ruah le theih nan duhmi paohpaoh le biahal nan duh ve mi hna paohpaoh kha cu comment ah zalong tein rak ṭial u law rak in, an rak in leh hna lai timi zong kha vun chim ka duh. Gospel Ministry ah hin zalong tein kutka zalong tein kutka kan kaupi in kan rak on a ruang cu tette khan ka duh ko timi te hna kha caan rak ka pe ko u timi te hna kha kan dihlak ah hin ti khawh kan si. Rianṭuantu sinah ca zong rak kan kua u law caan hna tin ve, sorry, caan hna lak ve, tette khannak in caan hna lak ve hna nan duh sual a si ah khan cun kutka kaupi kan on timi kha vun chim ta kan duh hna. Le tu cu biaruahnak lei ah kan kal lai i hika ah Sia Cung lawng te zong nih a ka let la lo, hika ah hin u ṭha lawng te zong nih a ka let la lo. Khakha cu ka halmi hna paoh kha Sia Cung nih rak ka let seh, hika ah u ṭha nih rak ka let seh ti zong kha ka vun ti pah te hna la. Le hika ah hin biakku zong nih a herh a ti si le theih a duhmi kha a vun hal pah te hna la le cuticun tuzaan hi kan caan kan rak hmang hna la. Cun a kan leh tik zongah khan toi tuk leh kha a sa kho deuh la lo, sau deuh pi zong in maw chim an duhmi kan halmi hna leng in chim an duhmi hna a um a si ah khan cun kha zong kha chimnak chimnak kha caan saupi kan onh timi kha vun chim ta ka duh. Le pakhatnak bik ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lunglawmhnak kan chim peng a si ah khan cun a dih lai lo caah khan biaruahnak ah khan kan kal ṭhan hna lai i a pakhatnak bik ah hal ka duhmi hna cu faith journey timi personal and share nak kha a si la le a pakhatnak ah zeitindah nan rak pianthar ning a si timi kha kan rak pianthar dan hi a rak i dang cio la. Kha tikah khan zeitindah nan rak pianthar ning a si timi kha an chim veve lai. Cu hnu in nan i ṭhit um hnu in teh zumhnak i kar nan rak nan hlan ning timi kha question pakhatnak cu a si la. Ka vun nolh ṭhan lai. Zeitindah pakhat veve nan rak pianthar ning a si, Bawipa dawtnak nan rak theih ning a si, cun nan i ṭhit um hnu in teh zumhnak in nan pahnih in kar nan hlan ṭi ning kha khakha a rak kan leh dingmi cu si lai. Siseh law, Keimah nih khan thok lai i kho chun darling na van pe ve te la hika testimony pa sa cha khan te. E kan nih nuva he tharhlam te kan si la biaruah ding biachim ding nuva kong chim ding ah hin experience tampi kan ngei lo ca khan kan bia le nak a tawi te men ko la. I sinatin thawngṭha tu ka sau deuh in chim khawh kan zuam te la la. Keimah ka rak piangtharnak hi piangthar ah hin phun hnih um tiah ka ruah le Paul piangthar dan le Peter piangthar dan khi. Paul cu Damascus bak ah khan thlennak kha fiang ngai khan hmuh khawh a si. Peter khi zeitik ah dah a piangthar ti awk khi chim awk a har ngai i kei hi Peter phun deuh khi ka si. Ka ngakchia lio tin Pathian rian ṭuan hi ka rak i tim. Le khati khan ramdang kan van phan tikah piantharnak ka thinlung ah Bawipa nih a ka auh ka ti lai cu te pastor ṭuan dingin ka thinlung ah um ko a umnak hi cu 2012 Mirang chat ka pumnak ah hin revival an rak ngei cu ka pumnak ah khan biatak te khan thawngṭha chimnak kha ka thinlung ah khan Pathian nih thawngṭha chim ding a kauhnak kha fiang fiang ngai ka ngai ka ti lai cu confirmation ka ngahnak cu kha chat ah khan si i zeitindah pastor rian ṭuan hi Bawipa na kauh ko tiah ka ruahnak cu cu kai ka fiangnak cu tihin si. Mirang holh kha kan nu le kan pa kan hei leh piak hna i khan khan a ka auh. Mirang holh thiam lomi holh thei lomi kha nan leh piak hna tikah khan zei tuah ding zeitin dah ṭhutto ning ti kha an thiam bantukin ka bia Bible ca hi mi tampi nih an fiang lo an theih lo caah khan ka bia hi na leh lai ti khi ka thinlung ah khan bia kha aa chim peng i kha 2012 ah khan keimah Pathian lei biatak te ka rak hlannak le cuka zong cun Bible siangkai ka thawk behnak cu 2012 in khan a rak si ti kha van chim ka duhmi si. Le atu chun tiang zong ah hin kan pahnih lakar zong ah zumhnak kar kan hlannak ah hin kan tlamtling lonak tampi um ko nain hin ni caan tiang zong ah hin a lenglei kap khin business hna tuah ve ko ti bantuk phunphai le sipuazi pasta hin cun chambau ngai peng khin thutto si ca khan lenglei zong khin business tuah sawm le fial zong khi um pah lengmang nain hi ni caan tiang cu Pathian rian ṭuan hi kan ṭuan ko lai ti hi kan pahnih in kan i ruahmi kha si. Ka kha voikhatnak question ka van chim khawhmi si la ka darling na van chim ve seh. Siseh a ṭha tuk. Hika ah Sia Cung nih a kan chimhmi kha kan theih dih mi a si ko i a bik in Pathian rianṭuan a rak an rak i thimmi hrimhrim hi a rak sunglawi tuk. Pathian rianṭuan pastor rian cu zeitin dah si ti cun sipuai i sipuai business bantuk in ti duh tik paoh ah i thlen business a si ah khan cun economic lei a si ah khan cun tahchunhnak ah hi rian hi cu kai kaih deuh lo le hi dang hi hi lei deuh ah hin i mer ning hei ti bantuk in ti i thlen khawh khi a si. Asinain Pathian rian ṭuan cu khati khan a rak si ti lo. Pastor rian ṭuan cu a ka fuam ti lo, a hi cu kai kaih lo ti phun kha a si ti lo. Curuah cun ti an rak i thimmi hrimhrim hmanh kha zeitluk in dah zohchun awk tlak an si cang le zeitluk in dah lawmh awk tlak an si cang timi kha a si. Le kan i lawm tuk hringhran. Hika ah zeitindah a rak pianthar ning si timi kha hika ah hin U Ṭha nih a vun kan leh ve lai i tunai zumhnak i kar an hlan, an nupa sinak in zumhnak in kar an hlan, chungkhar an derhnak zumhnak in kar an hlan mi kha cu an rak chim, Sia Cung nih kha rak chim cang bantukin U Ṭha hi teh zeitindah Bawipa he a rak i ton ve ning a si le Bawipa rianṭuan a thinlung ah a rak um ve nak hi sharing a vun kan tuah ve lai. Ote. Oh, kei hi Pathian dawtnak ka thei ti ka ruahmi si bak ko ti ka ruahmi cu 2014 ah khan Lai Idol ka rak i zuam. Cu hlan vialte lah cun Sunday school hei ti pawl zong hi ka rak kal peng. Piangthar ko ka ti hin ka rak i ruah sihmanhsehlaw Idol kan zuam tikah khan pakhatnak laksawng ah duh ah khan gospel bak sami kha love song kha an rak kan sakter ṭhan si. Love song sak zong kha piangthar lo tinak si lo khan ka nu nih hin rak duh lo tuk. Ka nu nih rak duh lo tuk. Mah love song na sak ruang i pakhatnak na si ding nak cha cun tla ko. Ka nu hrimhrim nih khin love song i pakhatnak va tlaih ding zong ka si kho lo ti khan thla cam zong kha tlak na tlaknak ding pakhat thla ka cam ti khi si. Le a taktak lo ti ahcun ma ka van tla fawn, palinak ka rak si i ka nu hrimhrim zong nih khan love song sak duh lo, keimah zong nih khan ka vun duh ve lo le a lenglei kha cu love song ka sa lo i Ka nu nih 2016 khan Burma lei ah na pu le zong tampi an um ko kai ko. Tete khin rongbawl hna na vak la a ka ti peng ka zong han ka thinlung khan um lem lo sihmanhsehlaw ka nu nih a ka hnek peng ti khan 17 kum ah khan ka rak kal Burma le khan ka rak kal le tete khan ah ka piangthar ti zong khi si theng lo. Falam ah khan civui ka zaw civui ka zaw le hawi khi pakhat hmanh ka ngei lo UPC mino conference ka si umhar phen ah sia siang nih ra ve ko a ka ti ka va kal kan hawi pakhat hmanh ka ngei lo tlunnak in an vun i phaw kha ti zong han kai kha ka cuang tlunnak ding zong ka ngei lo sihmanhsehlaw tlangval pahnih an min khi cu ka chim ti lai lo le mah hna pahnih sin ka ṭhi hruai ve ka tlung la ti bak kha ka thinlung ah um mah tan ah khan hawi ka neih lo tik khan ka cuang fawn Lai holh nih le ṭhi ṭha khin kan thiam lo kan nih sangau holh Lai holh le hika lei holh kha ai lo lo cu mu har tuk ka ti Kawl holh in an i pumh che ka si ti khin ka rak i har tuk le sihmanhsehlaw zan khat cu kan van i pum le pulpit khin caan a hmangmi pa nih khin sia pakhat nih khin a rak ka zoh nangmah hi Lai Idol i ai zuammi khan na si ko lo maw a ka ti ka min kha ka min bak khan a van ka au aw ka si ko saya ti hmanh ka thei lo ka u ka ti chel hna khi ka le ka cun saya saya ma ti hmanh khi ka thei hna lo cu mu kha kha thaizan bak ah cun hla na sa la aw a ka ti aw ka hei ti ve ko le mah khan lai hla fung hnih Pathian hla te kha ka thiam mi um le hlasak kha van ka thia Pathian nih thlua ka chuah la ak chuah le sila cu mah ka hlasak bak kha anun ter tuk mah hnu bak ah khan Mizoram kir ding ka timmi zong ka kir kho ti lo ka akip nih khan an ka sawm ve crusade zong ah khan tikhin an van ka sawm thluahmah ve le mah bak khan cun ah Pathian nih hin keimah hi ka hmun a rak ka chiah taktak mi si ko cu ruangah cun India lei zong kir theng kha kai tim ti lo le khan rawl ul he zei he bak khan Pathian nih a ka auh ko hi tiin rawl ulnak thlacamnak te ka rak ngei ve Sia Freddy hi ka rak zul ma pinah ka pa nih rak ka khuai te hna bang ka chuahpi ma kha ka 2017 khan Pathian dawtnak ka thei ka hmun hrawng hrang khan ti khan kai ruah tampi ka lawm kha vial kha si ko Siseh, kan i lawm tuk. Si utunai u ṭha nih a kan share bantuk khan ti biaknak thisa hi kan rak nei ko na tein kan piangthar rua tiah kan rak i ruah. Khakha a rak si lo. E, zei ka ti la Bawipa ah thuk deuh innkar kan vun hlan cio tikah khin ti khakha Bawipa nih khin amah Pathian lila nih an vun kan pemhter ṭhan i biaknak thisa rak ngeih tiang lawng kha rak pianthar a si lo timi kha hika a vun chimmi kha a vun chimmi ah khan pehpar in vun chap chih ka duh le saya siamah ti hmanh ka thei lo a rak ti lio hrawng in sayamah sayamah ti hrawng konglam kha ka vun theih ko sayamah ti konglam kha le kan na lawm tuk hringhran. Le atu hi atu a rak kan zoh chommi zong hi share te zong kha van kan tuah piak ve rih u le ti le caan sau cu kan hmang lai lo. Asinain kan rak chim cia bantuk khan hihi Gospel Ministry nih ti 2026 hi cu thlacamnak le thawngṭha chimnak lawng si loin hi bantuk in ti family khi zei ka ti la, a spiritual talk show with a Christian couple timi Khrihfa innchungkhar nu le va biaruahnak ti bantuk program hna hin i ṭhihruai u sih law, hi bantuk kan tonmi sharing i tuah khi mi thinlung zongah rian a ṭuan ṭheo lai i kanmah lila zong nih thazaang kan i laknak ah a cang ṭheo lai ti khin saduhthahnak he kan rak tuahmi a si ruangah khin kan voikhatnak si bantuk in i bia i hal le i leh dan zong kha kan rak khi kan thiam rih lo kho men, asinain a ngaih zia tu rak kan thiam piak u law. Cucun question nan hal nan duhmi hna a um a si ah khan cun comment zongah rak zalong tein rak tial khawh a si le an rak in leh ko hna lai timi kha van chim chih ta ka van duh. Question number pahnihnak kha hika hin Biakku nih sirem ning tein a van hal ve hna lai. Pakhatnak an lehmi zongah kan lawm. Hello, Bette, kai lawm. Ah, vei uthai hi kan lo le biachim khi bantuk direct khi bia van hal colh mi pawl khi a leh khi an har ngai tawn. Amah zong hi bia van hal tikah khin vuk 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 ti van chim i ti na ngai mi a let kho mi khi a si ve lo le hi ka unu zong hi tu tu zan ah hin ruah lo pin vut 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 tiah kan van hal ding khi si le ka zaang khi fak pah kam khat te lei ah khin cun mu natin mah le ti khawh tawk cio le khawh tawk cio te po kha si ko le timi te kha ka hal hlan ah khan ka van chim ta tu. Atu i ka van in hal dingmi hna hi Atu na van chim ta khan sia dawt van chim cha khan ti khi zei kan ti la ai um ka te nan si le thil tampi experience zong khan nan ngei tuk rih lai lo le cun atu labang kan tlangtar bang tuk khan cun Khrihfa innchungkhar timi labang khi cu khi saupi van kal dih hnu ah experience tampi nei dih hnu ah khan chim dingmi bantuk pawl khi si le atun nan nih cu a thla hrawnghrang nan um ṭi hnga bak nan experience zong nih khan a tlinh lo kan ti la cu ri in le na te in hmailei ah zei bantuk in dah minung cu khuakhannak kan nei cio le hi bantuk in kalpi kho si law si lo si le nan i uar lio nan rak ton cia mi zong si kho le thla khat thla hnih te nan kalpi chung cang mi te zong kha share khawh a si ko timi te kha cu si lo si nan saduhthah te zong kha chim khawh a si ko timi te kha keimah ka question hi kan van in chim ta hna ka duh le kei nih ka van in hal duhmi hna cu thlacamnak hi a hmual a ṭhawng bakmi si le a caan ahcun um, kanmah pumpak pakhat te lawng khi kan ihnak khan uh, te ah khin kan cam caan zong khi a um la cucun uh, pahnih tahchunhnak ah ka zawn hin ka u ṭhai namah sia dawt te nupa nupa ti bantukin maw innchungkhur khar ti bantukin khin hman caan khi a um le hi thlacamnak hmual a ṭhawng tukmi hi uh, zei bantuk in dah hmailei ah kar hlanpi nan i timh tahchunhnak ah uh, thlacam ṭi ti bantuk la hmual a ngeihnak kong le a dangdang te thla nan camnak ah siseh cun pahnih in an camṭinak ti bantuk te ah khan zei bantuk ah hin dah a hmual a ṭhatnak le nan hman biknak a si timi te kha question number one. Cun a pahnihnak ah Bible cacang hna khi te uh, van uar khunmi le van i tlaih khunmi le khi bantukin thazaang lam van lakṭinak uh, na nungak lio ah cun nan nei veve la cu mu. Sorry, ka cumpi pah le hong ka thei thiam ko law. Uh, nan nungak lio nan tlangval lio ah cun Bible cacang cun uarmi nan nei ko la na te khan nan van i um dih hnu ah khin te uh, nan van tlaihtleng phun le thazaang nan van i kop khomi Bible cacang hna kha a um mu timi te kha mah pahnih te kha ka van in hal duh hna le sia dawt nangmah nih kan hong kan let hmasa le ka unu ca hnu deuh panga kan si ko seh. Siseh siseh lo question hi a van tam pah sual ah toi fiang deuh tin le khawh a zum la lam. Kan pahnih hi kan phone kan i chawnhnak tin ka hi kan i manh deuh caan ah khan cun thlacamnak kan phone chung kan rak ngei Bible ca zong kan rak rel pah cang phone chung khan le tak van i ton hnu zong ah hin zan i lai te ah khin Bible carelnak le thlacam ṭinak kan ngei la thlacam cah duhmi na ngei maw kan ti la kan i hal la khan thlacam kan cah ṭi la thla i lai ah kan cam ṭi thawh lai tu hi cu ka thawh tuan chel ani tuan deuh chel si ko zingka hi devotion tuah duh khan tuan deuh hna kan tho zing lei tu hi cu mah le serem ning kan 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 hei cam la i lai te tu hin Bible carel ṭinak le thlacamnak te hi kan ngei ti kha van chim ka duh cun kan Bible Kan ṭhitumnak ca khan invitation ah khan ka van ṭialmi Kolos a ngan pathum he 14 kha kannih pahnih tlaihtleng ah cun kaa thimmi kha si le keimah nih te. I cu thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si timi te kha kannih pahnih kan i tlaihtleng kha si. Kan i duh ruangah kan i uar ruangah kan i um i kan i um hnu ah khan dawtnak in kar kan hlanpi ding si timi kha ka chirhchan deuhmi ka kalpi duhmi ka cu si. Ka u ka u Atu mi question ka cu kan pa nih a van leh dih ko. Ka chim timmi bak kha van chim ver ko. Bete na aw. Oh, sorry se tunai kha ka song system a vun tla sual le kha ka van a thar in ka van tuah ṭhan. E lunglawmhnak tampi kan ngei. Um, Hi bantuk in ti a bik in tuzan cu a kan zohmi zong hlawknak khi tampi nan ngei la ti ka zumh. A kan zohmi chung zong hin ai ṭhi-um cangmi zong nan um kho, cun ai ṭhi-um rih lomi zong nan um kho. A bik in hika ah zong a ṭhumi biakku le keimah ca hrimhrim zong ah hin rak i cawn ding rak tampi an pahnih in sharing a rak kan tuahnak ah khan mu khakha lunglawmhnak tampi kan ngei. Le question dang ah kan vun kal la le atu cu marriage and spiritual growth ti sila le thlarau lei i zeitindah kar an hlan ning le an ṭhen ning ti kha ti ṭhiamṭhiam kha a si ko la. Le question number pakhatnak ahcun zeitindah si ti cun kan program hi kan vun tlikpi la pah la le ti kan caan zong a sau tuk sual lai caah khan a pakhatnak ah nan innchungkhar ah hin zeitluk in dah Pathian hi nan bawiter? Example in tahsunnak i kan chim a si ah khan cun zeitluk in dah Bawipa hi hmunhma nan pek, nan pahnih in nan na duh kan a si zongah ti tunai biakku nih a chim bantuk in khan khi zei ka ti la, kum caan saupi ai ṭhi um cangmi anniversary ma cazet cu ti i a hmangmi khi nan si lo bantuk in nan na duh ka in a si zongah chungkhar nan dirh tiang zeitluk in dah Bawipa hi ti hmunhma nan rak pek ve nan pahnih karlak ah hin chungkhar ti hman rih nak khin chungkhar cu nan va si cang ko na te khin nan pahnih karlak ti i hman ah khin a ṭha deuh la tiah ka ruah. Le tahchunhnak ah hmunkhat ah thlacam ṭi hei ti bantuk, Bible ca rel ṭi hei ti bantuk, zeitluk in dah sia cung hi pastor a si ve bantuk in zeitluk in dah uṭha nih hin teh zeitluk in dah thazaang peknak forhfialnak na pek ve le zeitluk in dah pakhat le pakhat thlarau ram ah kar nan hlan ṭimi le thazaang nan lak ṭimi le zeitluk in dah Pathian hi nan karlak ah hmunhma nan pek timi zawn te kha vun kan let ṭhan u law. U ṭha nih maw kan leh la, sia cung nih maw? Kha kha cu sia cung nih rak kan let seh law simpi ko la, sia cung nih rak kan let ko seh. Siseh law si fawinak a bawi hnga tluk in kan bawiter lo. Ah kan chungkhar ah hin caan tampi ah cun chungkhar ah hin phunphun khi um ve tawn i kan thintawinak a bawi chel, kan aipuannak a bawi chel khi si le a bawi hnga tluk in bawipa hi cu a bawi a bawi kan bawiter tawn lo ti kha van chim ka duh. Le kan pahnih lakar zongah zan ih lai thlacam ti bantuk ah khan sual ngaihchihnak le Bawipa sin bawmh ti bantuk te kha kan chungkhar ah kan nunnak ah amah Khrih kha bawi khawh chinnak kha bia kan chimmi le kan tuahsermi kip ah khan te kha van chim ka duhmi kha si le a bawi hnga tluk in a bawi lo i hmailei ahcun bawi bik a si khawh nakhnga kan nunnak kan biachim kan tuahsermi kip ah khan kha kha kan i tinhmi kha si ti kha van chim ka duh. Siseh, kan i lawm tuk. Hi bantuk in ti mah hlan i na rak kan chimhmi zong kha zei ka ti la ih lai ah hei ti bantuk thlacam ṭinak kan ngei na kan timi kha kan nih khi ho cio paoh nih kan i cawn dingmi khi a si. A ruang cu zumtu cu thinlung taksa thlarau i kan dam hi a herh zungzal i thlarau lei ah kar hlannak ding ah hin khi zei ka ti la Bawipa nih hin nupi ṭha ti an pekmi si ve i nan nu ca zong ah Bawipa nih thlarau lei he taksa lei he thazaang lak ṭi ding in le zei paoh i hrawm ṭi ding in khan an pek veve mi hna nan si i khi bantuk sharing na kan tuahmi cungah kan i lawm. Question number 2 kha cu biaku nih khan a ṭha rem ti ning in rak in hal ve hna seh law ti marriage and spiritual growth timi ah khan si la. Hello, hello, betuk. Sisehlaw a pahnihnak ah hal ka van in duhmi hna cu Khrihfa innchungkhar sinak in thlarau ram puitlinnak ding ah hin caan tampi ahcun kan nun ve bantuk in harsatnak le hneksaknak hi kan ton peng le a ruang cu thlarau le thluachuah Pathian nih thluachuah pek a van kan duh tik zong ah hin cu thluachuah kan co khawhnak ding ahcun hneksaknak hna hi rak ton tak hi a hau ti bantuk khi si le nan i uar ka in siseh zei bantuk hneksaknak hi nan tonmi cu a tampi la le chim awk ṭha mi zong chim khawh si le theihter awk a ṭha lomi zong kha va tampi lai le hihi te hneksaknak ti bantuk hi te nan i um hnu zong siseh nan i uar lio zong ah siseh nan tong ve maw? Cucun te nan ton tikah hin te zei bantuk dah a si le zeitin dah nan phisin ning kan ti hnga mala kawl holh van i hman ahcun van i hlan ta ahcun mah kha te kha chim awk a ṭhami vial tiang kha siseh law kai lawm. Mah cu ka darling nih van thok hmasa van chim hmasa seh aw. Chim ve cang ko seh kha ca fawi pah ko kha. A fawi bak lo. Atu hi na tung hmanh ka ti ngam rih lo. Pasal ka nei ti awk zong hi ka thei tuk rih lo a ruang cu sihmanhsehlaw ka rak nei fawn i hika ka van phanh ka te khin ka van chim ta hna la le kan vai pum lengmang cu niruk ni zan ah khin hla ka van sa i Lal Ṭha Chin Sang, Bi Lal Ṭha Chin Sang, hei ti pawl kha si ko cu aw. Niruk ni kan van i um thaizing bak ah solo an van ka the pi ti bak he van ka um colh cu. Pi Lal Ṭha Chin Sang ti bak si. Ka lau ning cu khan tung ka si rih lo ti phun khin ka um cu aw. Sihmanhsehlaw a mak ngaimi cu Hneksaknak timi hi ka tu tu tiang hin kan ton ṭheo Satan hi a ṭhawng tuk ve ko. Mi nih khin zemhe ṭha in aa thawh riangmang le ram thumnak zong voi tam tuk na phan le business a ngei deuhmi tal khi na thim lo. An ka ti. A caan ah cun pastor lah kha hna hi cu nan van thei dih ko lai na ngu hmanh nan ngu la lo. Nan nan nungak lio ah cun singer he nan vak le zeitin ka ti la Pathian nih a kan zaangfah le mi nih khin a thlum al zong siseh anmah ei hnga cha khi heh chan a kan pek ve ti khin kan ton dingmi khi an rak ruah ve sala cu khi bak khin a an rak ka zing ka ti la ngaihchihnak ding harnak lawng te khin rak ka chim ti khin ka lung hna khi dong deng deng a caan le Ziah ṭha i ka phanh bak zong si ve kan i um bak zong si fawn ti rian na tlai na tlai ding mu hei ti hrawnghrang. A caan ah khin cu khua ka ruah ka ruah hin ka lung a dong pah Mizoram ah maw ka um ṭhan hnga ti nakin Mizoram ah kei rian ka ṭuan lai nang ka hin rian na ṭuan lai kan i tlawng kal lai hei ti nakin capo nakin kan vai ti tawn capo si mu tu ka van chim mi kha Sihmanhsehlaw tukforhnak timi khi tam ngai kan nungak lio zongah khin atu tiang khin va kan ngei lo ka va kan ngei ti zong khi an theih ko na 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 zong rak kan chawn mi kan um ve chaw kan va let theng hna lo sihmanhsehlaw hi caan rak kan kuat i zeizei an rak kan ti sihmanhsehlaw Pathian nih keimah ka thinlung ah khin cun kan sifak maw kan rum maw Bawipa nih kai hna a ka chiah cangmi si i a sifah zongah a rum zongah fek tein kai tlaih lai ka um lai timi khi ka ruat na van nei bak vele ram thumnak hna cu duh paoh khin i len kal zong a har ning len duh hmanh ah mah chungkhar mah ṭaṭa le mah unau le zin inn hmanh ah len nan ngah maw nan i manh maw ti hau mi bak khi si khi tikah khin nan van ngei cio vela le tu ka hawi le pahnih zong hi innchung bak ah khan nan i er hau cang khi tikah khan cun singer bantuk hi kan va men men kha rak si khawh ti lo khi hrimhrim hmanh ah khin zawtnak pakhat bak si Kai hoi hna le bang cu naite bak khan Australia khan September tiang ka va um cu mu. Uh, kan fel lo maw kan ṭhat lo kan hlasak thiam zong si lo khan Bawipa nih a kan cawisan ve ram thumnak kan phanh ṭha ṭha khan a kan ṭha ṭha khin a kan zohkhenh ve kan fuam lo bu zong kan in lempi lo ti restaurant ṭha ṭha kan vun vak a va neih hnu ah khan cun sawmtu hmanh khin um ti lo cu Khi bak khi si te khi hneksaknak ral thluahmah khua ka ruat le keimah hrimhrim le bang cu biaherh lo lo hna ka chim ka hmang cu. Nan nih pahnih zong ram thumnak nan vun phan lai. Nan fiang thluahmah te la hneksaknak ra thluahmah sihmanhsehlaw Pathian nih khin gospel singer zong kan va si tikah ka caah ṭha bik khin Bawipa nih a ka pekmi si caah khin kan va neih zong neih lo zongah dawtnak te he chungkhar dirhmi kan si caah khin zeizong vialte ka pom thiam dih. Ka van pom thiam dih cu ruangah cun khi kan i nuam tuk ko timi kha ka van chim duh si. Ka lawm. Siseh, u ṭha nih a kan lehmi kha kan dihlak in kan fian kan theihmi kha a si ko. Le anih kha chim a duh hnga tluk in khan a chim khawh ve lo ruangah kha anih hi Lai holh hmanh kha khiti em em in khi ai harh cu si lo natein khan duh ning in chim a duh ko natein zei ka ti la chim khawh ve lo mi zong kha a si kho men le chim zei ka ti la tunai a chimmi bantuk khan kan nih hi kan si khe taktak. A ruang cu tukforhnak timi hi ti Pathian nih zumtu training hi cu a um lengmang i cucu zeidah a si tiah cun Bawipa bochan zia kan rak thiamnak ding ca le Bawipa lei ah kar kan rak hlan khawh deuhnak ding caah hin hneksaknak kan rak tonmi hna hi kan caah cun thluachuahnak a rak si ṭhan ko timi kha ka tunai bia kan ruah pah hi ka vun fianmi kha si. Le Israel mi zong Kanaan ram Bawipa nih thluachuah zei ka ti la thluachuah ram ah ti luhpi a duh hna ah khan ramcar chungah khan kum 40 chung ti kum tampi chung Bawipa nih a rak hruai hna i training a rak pek hna. Zumtu nun cu curuangah cun hlaphuahtu nih an ti i an rak phuah fuh tukmi cu zei dah si ti cu keimah zong ka nunnak ah thazaang kaa lak ve lengmang mi cu zei dah si ti cun zumtu nun cu pangpar phahmi lam a si lo timi hi hling le so in a khatmi lam thluan a si timi si. A ruang cu Bawipa hi thangṭhat a duh tukmi si. Ka mi le ka fa cu ka dawt hna i dan ka tat tawn hna a ti bantuk in ti zei kan ti la hneksaknak hi cu a rak rat phung hrimhrim kha a si le zeitindah an handle le zeitindah kawl holh kan vun i hla si ahcun an phisin timi kha an pahnih an nuva an sharing an vun kan tuahmi ah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Aho paoh nih kan ton dihmi si ko cu. Tazong khan comment kha mental lei in zeitin ka ti la ah cu cu cun se e ram thumnak na phan ti an rak ti tawnmi kha rak te ti hrim hrim hlah u. Nan rak ti zong ah khan sia cung ca rak i thim cangmi a rak si tikah khan ai thim ṭhiam ṭhiam ko la timi kha a van kan share le van chim chih ka van in duhmi hna si. Kan alawm tuk le a sia khan cun Question number 3 hi cu ti tunai a rak kan lehmi i hmuh thiam lo hei ti bantuk ah khan zeitindah resolve nan tuah timi kha cu tunai i a rak kan lehmi ah khan a tling pah ko rua dah ka ti. Le question number 4 ah khan ka vun kal la le zeitluk in dah i ngaihthiam nun hi nan chungkhar ah nan practice timi nan cawn ngaihthiam nun hi lei le dang hmanh aa seh ti si ti a conflict nak tete cu rak um hrimhrim la nu le va kar ah hin i hmuh thiam lo nak hei ti bantuk cu um hrimhrim la le le awk ṭhat ah cun kan rak kan let u le le awk ṭha lo mi kha cu leh lo zong khan rak kan um ko u le ka chim duh mi cu hika ah zeitluk in dah i ngaihthiam nun timi hi ngaihthiam nun hi zumtu nun ah kan harh cio mi a rak si ve mi si self control ti emotional intelligence le a rak si ve ruangah khin ngaihthiam nun hi aho paoh nih kan rak i harh cio mi a si. Le khiti ngaihthiam nun khi teh nanmah pahnih kar ah hin zeitluk in dah nan rak cawn nan practice timi kha sharing sia cung nih khan van kan tuah seh law kan lawm ko lai. Siseh, an ve lo ai. Ngaihthiamnak hi nifatin tein practice awk khi a um kan mah chungkhar kan pahnih lakar lila hin te ah duhnak uarnak ruangah kan i ṭhi kan i um kan i tong kan i ṭhi dawtnak kha kan ti ko nain ngaihthiamnak rak um lo ahhin chungkhar hi a rak tlamtling lo i dawtnak tiang lawng zong ah khan a za lo duhnak dawtnak tiang lawng khan a za lo ti kha ka van fiang ngai i nuva tampi zong khi aa duh tukmi aa dawt tukmi khi aa ṭhenmi tampi khi nan hmuh nan theihmi zong um kho men an i duh tuk ko na khan zeidah a bau ti si ahcun ngaihthiamnak kha a bau caah khin a si rua tiah ka ruah le kannih pahnih lakar zong ah hin si ngaihthiam ding hi keimah zong tampi ka ngei i ngaihthiam ding hi nifatin te kan practice mi kha si i ngaihthiam hmasa kan i zuam la ti kha ka hei ti tawn le kan pahnih lakar ah ho thinrun poah ngaihthiam ka hal set ti silo ngaihthiam hmasa tu kan i zuam la ka hei ti le kha nifatin te kan i zuam mi cu si Jesuh Khrih na kan cawnpiak mi Matthai 18 22 nak ma si 70 times 7 nikhat chung i ngaihthiam ding kha voi za le oh, voi 400 le voi 90 sala cu te mah cu kan tling ngai lo cu zat ngai ngai cu ngaihthiam ding cu kan i ngaithiam lo nain cu zat zat ngai ngaihthiam ding zong kha kan ngei rih lo le Bawipa thawngin nihin ni caan tiang cu kar kan hlang i nannih cio zong kha i duhnak i dawtnak lawng si loin khan ngaihthiamnak kha chungkhar ah talh bak a hau um bak lo ahcun chungkhar hi a rak sinpi lo ti kha van langhter ka duh. Siseh, kan i lawm tuk. Sharing na vun kan tuahmi cungah sia kan i lawm. Le kan caan hi kan vun tlai pah deuh cang caah khan kan vun kal thluahmah ko la le caan hna tam tuk kan rak chuh sual la. Le a dih deng cang question a tlangpi topic pahnih ti lawng a tang cang le topic pathumnak ah khan love, commitment and role ti si le a pakhatnak question cu Bible nih a kan cawnpiakmi dawtnak hi zeitluk in dah nan pahnih karlak ah nan hman ve, zeitluk in dah men nan ngeihter timi hi a si. E, dawtnak hi Bible ah hin nawlbia vialte lak i a ngan bik i Bawipa nih zei ka ti la cathiang nih a chiahmi a si. Kha tikah khan dawtnak hi zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah men a ngeih timi kha nannih pahnih kar ah teh cu dawtnak cu zeitluk in dah men nan ngeihter ve le zeitluk in dah nan hman ve timi kha sharing va kan tuah rih u law kan i lawm ko lai. Cun question number pahnihnak kha love, commitment and role timi ah khan pahnihnak le pathumnak kha biakku nih khan ṭuanvo rak la ve seh. Keimah ma ka van leh ṭhan la. Darling darling da. Sia nangmah nih. Okay. Nangmah van nangmah van let keimah nih ka van tikah u Ṭhai nih a ka leh ve tikah. Si ah question kha Bible nih a kan cawnpiakmi dawtnak hi zeitluk in dah nan pahnih karah nan hman ve si? Ah Dawtnak Khrih na kan dawt bantuk in khan atu thawngṭha an van chimmi zongah khan kan van chim ṭhan te la le tam deuh cu. Si dawtnak hi chungkhar ahcun aa pakhatnak ah kan nungak kan tlangval lio lawngah khan kan i duh kan i dawtnak hi chim si lo khan kei ka ruahmi le ka kalpi ve mi cu ka darling zong hi aa nungak i ṭhit um hnu ah hin i helh ṭhan lengmang hau tiah ka ruah le i duhdawtnak hi chim pah ṭhan lengmang ding si ka ti. Voikhat i kan puai kan i ṭhit um ni lawng i kan dawt kan duh ti lawng kha si lo khan nifatin te kan nunnak zong ah hin i dawtnak i duhnak kha i chim lengmang i theihter ṭhan lengmang ding si ti kha si amah dikmi si le kanmah zong hi amah zong nih punghman te hin ni khat ah voikhat tal hi cu kan duh kan dawt ti hi kan i chim le Si kan nih kan lakar ah hin ka ti kan ti tawnmi cu kan lakar ah hin Jesuh lawng um seh ti kha kan hei ti le Sia Thawng Cin zong kha hlaphuah ding khan kan i chim ruah ko nak khan kan schedule kha van chiat deuh tik caah khan Sia Ṭial Uktu nih khan hla van kan phuah piak ṭhan le i kan Lai car ah hin zeihmanh um hlah seh Jesuh Khrih dah ti lo cu ti kha kan pahnih lakar ah khan cu cu te cu kan tlaihtleng ka ti lai cu Jesus at the center timi te hi kan pahnih lakar ah khan kan tlaihtleng cu si. Siseh a ṭha tuk. Le Biakku nih khan question a vun kal hlan te ah khan mipi lei i comment a si caah khan mipi lo comment hi cu el awk ṭha bak lomi a si. Le zeitindah nan rak i ton ning a si timi te kha si. Le hi cu le awk ṭhat ahcun vun kan let u law an haltu hna zong ai lawm ngai ṭheo lai. Ka darling ma chim kha keimah dah ma cu. Cu u ṭha nih vun chim seh. Mah ka zawn te kha cu ka darling nih van chim seh ti ka duhnak in van chim ta seh law kha khan a hmaan le hmaan lo ka vun leh ve la. Khan ṭha deuh ṭha deuh ṭha deuh la. Siseh keimah nih ka van chim la mah te hi cu ah si ka darling he hin a luan cu 2023 hrawng hrang ah cun kan top 10 zongah kan i tel ve lo ti ko usih. Asinain a vei lo ah 2024 2024 December ah khan Delhi ah kan hawile pawl he mino pawl he kan tlung. Le ka darling kha youth na rak tlung ve le ruah lo pi khan Delhi LCC ah khan kan i tong. LCC ah khan kei kha pulpit cungah khan ka ṭhu anih kha singkar in hla a rak sa le hla sak dih in khan CCC ah khan a va kal ṭhan. Le hmaiton yuat ah voi hnih ra ko nan yuat ka darling hen kan i tong bel lo. YouTube chung i a mui ka hmuhmi lawng kha si le online khan cun ka thinlung ah ka la lo ti ko si. A tak kam van i hmuh tikah khan vei lo ah Delhi kan van i tong ah khan ka thinlung ah caam le video ka zaih pulpit cung te khan phone ka zaih le hla sak lio te kha mah khan Delhi ai India lei kan trip a van dih in khan ca ka van kua kan i chawn le ka video ka zaih mi te hna ka sio rawl ah ka van terh ti la cu te ka van hmang le kha te khan kan van i pehtlaih ning cu se cu khawh cun Malaysia khan i tonnak kan van ngei ṭhan. Anih kha crusade an rak sawm le kei kha Malaysia ka va kal ve. Bei pah bu te khin ṭhal lio si ko len te kan celnak ka ke hna khi bei bei bu te khin ka va kal la Malaysia tonnak kan va ngei i hamnak zong cu kan va tuah beh le khati khan si kum khat kan si ah hin puai kan tuah si kan i theihnak kan i tonnak kum khat a si ah le kan rang ngai. Bak tinak saka cu cucu ṭha an leh a kan lehmi cu a hmaan maw a hmaan lo timi kha vun proof ne. A hmaan bak ko. Ma cu kan van i ton khan Facebook khan van ka et cho. Khiti khan theih huaha lo van accept kha cu ka duh lo lem ha kha. Kan i tong ate video te kha vun ka kuat. Asi ahcun hmaan van i thla lo si lo le van i selfie lo vun ka kua ka ti. A vun i selfie taktak le ma a vun ka kuat minute pakhat hman um le dak te khe a vun remove ṭhan. Ka mui chia tuk ti khi ma si hnga. Sihmanhsehlaw ka te khan nangmah lo bak cun kum kho ti lo ti khi si hoi. Aw tikhan van ka ti thluahmah le si ko Pathian nih a ka pekmi si ko la ti bak khin a konglam zong ka thei lo a mak tuk ning cu US ah khan Pathian thawngin ram thumnak ah kum hnih kha ka vun um si mu US ah hin hi chan chan kan um i kan khualtlawnnak zong tam i duhmi zong hi ka ngei tuk kho lo. Sitikhin Bawipa nih a ka pekmi zong si lai lo ka kir law law cang la tikhin ka um. Ah hi nungak kan si tikhin pesa mi zong hi an um ve theo ko cu aw. Kitikhin ka thinlung ah duhnak hrimhrim khi ra lo le ka thilri vialte hi a donghnak zong sila US zong ka kal ka zum ti lo ka ti i ka thilri vialte ner lo bok in kai phur di cu aw. Ka van i phur di le ruah lo pi Delhi cun ka van i tong cu. Ka khan a van si ṭhan i nangmah zong nih US kum chung vialte zong cun rak ka chawnh ding pei si cu ka thilri vialte he phur a herh phaisa tam lak in ka dih fawn le cu ruang cun tuan tein pei na rak ka chawnh ding si cu zong kan vai ti capo khan Pathian khuakhan taktak si kan i ton ning hi biakinn te Bawipa nih a kan tonter kan i ruah lomi bantuk bak in Bawipa nih khin a kan tonter mi si. Kha vial kha kan in chan khawh tawk siseh law kai lawm. Siseh a ṭhat a ṭhat. Pathian hi fonhtonh rak thiam tuk. Biakinn bak i rak i ton cu a rak sunglawi tuk. Biakinn bak sia cung nih rak i cherhchanh le cuticun a rak in ṭhit beh si mu. Siseh kan a lawm tuk le. Cucaah cun nungak tlangval pawl pumh nam fel hau tinak si ko he. Pumh tlolh lo bak tein. Siseh siseh kha bak kha si ko. Le a si ahcun question pahnih kha cu biakku nih ṭuanvo vun la ve ne seh. Hello kai lawm. Ah mah question pahnih kal hlan tiah khan uthai kha bia ka van ngeih ka van ngeih le ka lung ah chuakmi pakhat te ka van bet ta la le. Cucu mothar sika hna zeiti te thla na um. Hmailei ah kan ton ve te cio ding si cu mu le zei bantuk feeling dah na neih mi timi te kha pakhatnak kan ka chimh te la timi kha kan request le a pahnihnak ah ka zon hin sia zong pastor si zun cun ka zon hin ka unu zong gospel singer in a mun kip le ka kip ah thong chim in a vak ve mi si le a ho deuh dah thlarau thazang kan der caan ah a ho deuh dah ai dir kam mi la ho deuh hi dah thazang a petu deuh nan si timi kha chim duhmi cu Pathian rian ṭuantu cu cio kha nan van si ve tikah khan aho deuh dah timi te kha van in hal hna ka duh. Mah cucun a pathumnak ah cun ai ṭhi-um rih lomi hna ca hin teh nanmah nan experience nan hmuhtonmi in biaruah dingmi hna nan nei maw, thazang pek dingmi hna nan nei maw, mah te kha ka van in hal ta duh hna le U Ṭhai nih khan van ka let hmasa seh law. Aw, mothar sika ti timi khi a fawi bak lo. Zeitluk in an far le te nih a kan dawt zongah, dawt lo zongah phuhrunnak te khi kan ngei phanh ka bak khin cun mu. A ruang cu kan rak i theih bal lomi hna an rak si tikah khin zei chungkhar an si zong kan thei lo, kan thei ve fawn lo. Khi tik khin ruah lo pi khin kei hna le bang cu ka va phan ve tete khin khi chungkhar dirh chom theihhngalh zong nei chom mi khi ka van si te khin mu. Ah zi chukhan lu hman khi ka phrung pah cu ihnak tete zong hi kan van i neih fawn hna ti khin ang ka ṭhangh sual hna la hei ti tawn do tho ning law ai filter tuk an ka ti la ka ti ka lak lo tuk ka cu rawl chuan le sa te pawl zong hi frozen ah an chial khi va chuah man khi ka lak lo tuk cu phan le cangka mo lu ka cangka sa zong duh pa va chuah chu hei ti phun khi ka sala ti ka phang. Atu tiang khi motor khi ka darling motor khi kan motor ka ti ngam lo na motor ka ti. Nan biakinn kai ti kan ta ti puk khi to ka ti ngam bak ni lo. Kan pangpar ti zong tu tiang ka ngam. Atu hi kan inn ah khin pangpar tampi khi ka cawk le ka chia le khi zong hi kan pangpar ka ti ngam tuk rih lo. Nan pangpar ka hei ti ri ka ti bak hin si ka ti duh lo ti nak si lo khin khi phuhrunnak khi ka ngei peng ko cu. Cu ruangah cun rawl chum ti khin zong khi na duh paoh khin kan duh paoh khin ka thlak ngam lo cu. Nan ton ve cio te la le a hlei lu hlei hlei hna maw hei ti pong hei ti te pawl hna maw ke a tampi mo thar si ka khe ilak lo zong tam a bikin kan darling le Pathian rian tuantu pastor si te khin i sum ding khe tam tuk. Ni deuh le a ni deuh an kan ti lan te hmur sen deuh le a sen deuh sual la ti khin khi i ṭhing ding khi a tam tuk mi khin re thei ngai cu aw. Cu ruangah cun pastor nupi si zong kha a har bak mi si, a nuam bak mi zong si fawn. Cun mo thar si ka hrimhrim kha nan van theih cio te la le nan ni pahnih hna le bang puan lu lawng te khuh lo theih lo si tu hi. kha vialte kha ka chan kho tawk siseh ka lawm tuk. A ka hal duhmi hna nan ṭhan ahcun rak ka chawn te u kan chimh thluahmah hna lai. Siseh khakha a vun chimmi kha kan ton an ton dih cio mi si kan dih kei le biakku cu kan tong rih lo le mu. A hmaan mi lawng te si cu ka nu nih a rak ka chimh bal mi cu zeidah si ti cun a hlan ah cun pupa phungthluk ah maw um ka thei lo ngakchia kan si tikah ka theih ka theih lo zong a si kho men. Le hlan ah cun mauthar si khi inn ki kan deuh ah an zun an zun ti si le a hnu khan cun an vun i ziak le zun pung bak ah ṭhuat si cang ti kha si. Khakha ka rak theih bal le ka chim duhmi cu tunai a vun chimmi kha a dikmi lawng te a si. Ahohmanh va nih ding le vai tihin a um lem lo le ka chim duhmi cu a hmaanmi lawng te a si. Kan ton dih ciomi khatiang i experience a rak kan share mi hmanh kha i lawmh tuk ding si. Kan ton khi a bik in ti biakku le keimah ca zong a ṭha tuk. Cun zei ka ti la a rak kan zohmi zong hi zei ka ti la ai um cangmi zong ai um cangmi zong nan um la ai um rih lomi zong tampi nungak tlangval zong nan um lai caah khan khakha a hmaan tukmi si tabawa a ciah tuk khakha a rak kan leh dan kha kan a lawm tuk tuk. Kan van chim ta kan van chim ta kan van pakhat tein. Oh, zeitin ka ti la mothar si timi hi nan darling le hin nan thim tik zongah nan chim ding zongah ṭha te khin nan i laklawh nak hnga lo mu. Cheukhat cu kan darling laih thei lo min um ve laih thei ngai mi kan um ve. Khoika dah ka thilri ka chia la ti bak hal cia hna u. Ṭha te hna an rak in chim hna lo ahcun thilri chiahnak kha na thilri hna rak tam ahcun inn chung bak ah na thok palai si ko. Ka kip bak ah ka phanat zong ka nawh le tu hi a buai thlak ngai cu ruang cu nan darling le zong kha khoika dah ka thilri ka chia la ti bak ka hal colh hna u. Siseh kha khan cun na van ṭha bak tinak cu sia cung bantuk lungsau thimfual na rak i hmuh hi cu na van ṭha bak khi zawn te ah cun le sia cun kan caan hna a tlai tuk sual la vun nih le vun vei kha cu a karlak ah kan rak tenhmi cawngia bantuk kha rak si le mu a rak ṭha tuk le ai ṭhi um rih lomi nungak tlangval caah biacah na duhmi biacah nan duhmi timi kha a si la le hihi cu kan vun i chiah deuh rih la le a ruang cu a donghnak lei biacah ah khan si te seh law ti the family and daily life ti se le nan innchungkhar nan rian Khrihfabu rian ti bantuk ah hin dah zeitindah nan manage ning a si zeitindah caan nan pek ning nannih cu pastor chungkhar nan si bantuk in Khrihfabu caan pek le nan rian caan pek le nanmah pahnih caan pek le innchungkhar caan pek timi kha zeitindah manage nan tuah ning a si timi te kha a donghnak a donghnak topic ah van kan let u law. Question si rih lo maw? Question ka ti tikah a donghnak question si lo, a donghnak topic ka ti bia. Ah, siseh keimah van leh lai. Ve lo ah. Nupi ka ngeih hlan ka tlangval lio ah hin cun pakhatnak ah hin innchungkhar rian hang Khrihfabu rian khi pakhatnak ah ka chiah deuh ti zong ka palh la lo. Khrihfabu herhnak poah ah khan ṭuan khawh le um khawh le i tel khawh kha kaa zuam le pakhatnak ah cucu ka rak chiahmi kha si Khrihfabu rian kha. Asinain chungkhar kan van si cang hnu family nupi he kan van si cang hnu ah khan cun pakhatnak ah chungkhar he chiah ding a si ko ti hi Bible zong nih kan cawnpiakmi si ko tiah ka ruah le Pathian rianṭuantu kan va si lila bu ah khan pakhatnak ah hin chungkhar a si khawh chungin rian lim hmasa chungkhar ah khan ṭuanvo a herhmi kha tuah hmasa hnu ah khan Khrihfabu lei ah khan va tal te ding va ṭuan te ding ti kha keimah ka thinlung put cu si le tu hi hrawnghrang ka hrawnghrang kha manage ka tuah cuahmah lio si la vei lo ah cucu Bible na kan cawnpiak ning si ko rua te ka ruah. Khrihfabu rian aho kan si poah ah pastor kan zongah nupi fate kan ngei cang hnu ah khan cun kanmah le kan family kha pakhatnak pahnihnak ah Khrihfabu Pathian rian kha si le mah he pehtlai in khan van chim lo kan nupi le kan vale hnak zong le pakhatnak ah cun kanmah le pumpak Bawipa pehtlaihnak kha pakhatnak kan chiah lai cu khawh cun kanmah le nuva pehtlaihnak cu khawh cun amah Pathian rian kha a ṭhat ṭhat te sia cun kanmah pumpak le Bawipa pehtlaihnak kha pakhatnak pahnihnak ah kan nuva kan pi kan pasal he pehtlaihnak family pehtlaihnak ti lai cu te family rian pathumnak cu Khrihfabu rian hi Bible na kan cawnpiak ning si ko rua ti kha ka ruah e mah te cu kan thinlung put si. Siseh, kan i lawm tuk. A chim bantuk khan Pathian nih hin innchungkhar hi men a ngaihter tukmi a si ve bantuk khan ti nih cu pastor chungkhar an si i Pathian rian he chungkhar he zeitindah an manage ning a si timi kha a van kan share le lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun nan innchungkhar ah hin ti nanmah pahnih kar zong a si nan innchungkhar ah Jehovah Jireh Bawipa a rak i phuan ning kha zeitindah Bawipa hi a rak i phuan tawn ve tasna minung timi cu rak i lawmh peng khawh zong a rak si lo cun rian hna tlamtlin peng khawh zong khi a rak si tawn lo khi khi bantuk harsatnak khi bantuk hneksaknak nan rak ton tikah khan teh Bawipa zeitindah nan innchungkhar ah rak i phuan ning a si timi kha makha van kan let u law kan i lawm ko lai. Siseh. Atu kan tuanbia kan rak i ton ning kan rak i uar ning zong kha kan van chim kan van chim si la. Delhi ah khan khan kan hei ton kan hei i hmu le kum khat kan si ah hin si kan i ṭhit umnak puai kha si. Le mah chung vialte zong ah khan ramdang ummi ramdang ummi a si tikah khin i laknak le ṭhitnak puai tuahnak ti bantuk zong ah khin ramdang le ramdang kan si caah khan khuakhan tuaktan khi har ngai rianṭuan khi har ngai i sinain te khan Bawipa nih a kan umpi. Sangau ah khan thlahnak thlacamnak te kan tuah le cu zong ah cun Si ve lo ah Bawipa nih hawikomh ṭha dawtu ṭha tampi kan pek minung thong hnih leng nih khin an rak kan chuahpi cun khati khan dawtu tete zong kha sangau ah khan tampi an um cun hika van ratnak zong ah khan yuat hna lut kho lo in khan puai hna tuah kho lo khan kan i cancel sual ma ti kha kan phang ngai cu lakkar ah ka darling a pa ka pa kha dam lo ngai in khan ka hawti hna khan kan va kalpi ṭhan lakkar ah ti bantuk kha si le sinain a caan hmaan ning tein khan Bawipa nih rian ṭuan le kan ni thla November 29 i kan ni thla ṭhitumnak puai ni zongah a caan hmaan tein a phan kan phan kho kanmah zong kan phan a hmai zarh bak ah khan puai kan tuah le hika khan kan kawl kan moi le pawl nih khan a herhmi vialte khan rak kan tel tum piak dawtu hawikom tete nih khan Pathian nih hawi dawtu hawikom tete an rak kan pekmi hmangin kan puai ni zong khan tlamtling tein si kan lim kho cun kan puai ni kha snow a tla taktak i kan puai hmanthlak video pawl zong a van chuak te la le snow lak ah khan kan um kan kal mi tampi zong kha kan hawile tampi snow ruang a ra kho lomi zong an um na tein khan biakinn kan hlang mi khat tein khan dawtu zong kha an chuak zan i thlahnak ti zong ah khan inn cu a hme tuk ti si le hall ah kan hlang le kan biakinn hall ah hall khat tein khan zan i thlahnak zong ah khan dawtu tete kha an rak lang ṭhan i Bawipa nih khi kan i tonnak in tuni tiang hi Bawipa nih lam kan hruai kanmah nih kan i ruah khawh leng le kan thil ti khawh leng khin Bawipa nih khin lam kan hruai ko ti khi kan hmuh khawhmi khi si. Hello. Sorry, si a karlak ah hin ka song system hi a vun tla ve lengmang le. Siseh kan lawm tuk tuzan cu tling khit khet tuk in na rak kan leh le lunglawmhnak tampi kan ngei. Hin hnu hmailei zongah gospel ministry ah hin kan rak chim bantuk in ti zalong tein tette khan a duhmi ca zongah kutka kaupi kan on. Cun hiti bantuk in ti tukum 2026 kan kar hlannak ding gospel ministry ah hmaithlak mi cu hi bantuk in ti nu le va Khrihfa innchungkhar nu le va zeitindah thlarau lei ah kar an hlan ning a si, zeitindah nun an rak cawn cio ning a si timi sharing tuahnak hi biapi in hi bantuk hi kan hmaithlak mi a si ruangah hin tuzan ah a van kan ṭhutpi mi hika ah pastor Dawt Lian Cung siseh, hika an nu singer Lal Ṭha Chin Sang i cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih hmailei an lamthluan zongah lamhruai chin ko hna seh. Le a donghnak lei kan phan cang le a donghnak question ah hal ka duhmi cu hika i ti a rak kan zohmi siseh, mipi a rak kan zohmi siseh, a bik in kei le Biakku hmailei ah a tong ve te dingmi kanmah pahnih ca zong ah siseh, nungak tlangval si lio i ti nungak tlangval si lio i hrial awk a herhmi tete le zei zeitindah thlarau lei ah kar kan hlan ṭi lai timi biacah nan duhmi ti a um ṭheo lai tiah zumhnak ka nei. Khakha biacahnak le cucun nanmah nuva hmailei kar nan hlannak dingah tahchunhnak ah khi zei ka ti la, thlacam cah nan duhmi hna ti a um la a um ṭheo la ti zumhnak ka ngei. Khakha mipi siseh hika ah ṭhumi biakku keimah siseh thlacam cah nan duhmi le khi ti bantuk in nungak tlangval aa um rih lomi ca i biacah nan duhmi kha van cahnak caan sala le cun hlasaknak lei ah thawngṭha lei ah kan kal lai. Keimah nih van leh ko ning law. Nungak tlangval pawl ca i van chim ka duhmi cu pakhatnak ah Pathian Pathian sami te kha la ṭha la ṭha tek rua. Le Pathian nih pa mah lawng ṭha lo tiah ti zongah khan zeidah Adam a dirhmun a si ti kan zoh kan kan zoh si ahcun Adam kha pakhatnak ah Pathian he pehtlaihnak a ngei. A pahnihnak ah khan rian a ngei. Le kha hnu lawng ah khan mipa amah lawng um hi a ṭha lo ti bia kha van ra a chimmi kha si. Adam cu cucaah cun pehtlaihnak nupi kan ngeih hlan pasal kan ngeih hlan in Bawipa hi hawikomhnak fellowship ka ti la cu ti pehtlaihnak piangthar chia te tu chan holh in cun piangthar cia mi te kha kanmah zong kan i zuam i kan kawl dingmi zong kha kha pakhatnak ah khan siseh ti kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah cun nu le nih cun rian a ngeimi ti ko usih, pa cu thlarau lei lawng si loin taksa lei zongah cawmtu ding kan si caah khan Adam a rian cu dum zohkhenh kilveng kha a si caah khan a rian ṭha te a ngeimi, degree a ngeimi ka ti theng lo, asinain rian ṭuannak ah le rian ṭha tein rian ṭuan a felmi le rian a ngeimi te kha pahnihnak ah khan nungak nih tlangval nan kawl tikah Bawipa he piangtharmi le rian ṭha te a ngeimi kha zoh ding si ti kha van chim ka duhmi kha si. Cun kanmah nungak tlangval kan si zongah hin kan nungak kan tlangval lio hna ah hin thawngpang hnakin Bible ca theih deuh hi kan i zuam ding a si tiah ka ruah le thawngpang hnakin Bible ca theih deuhmi kha ve lo ah nan kawl hna la ti kha van cah ka duhmi kha si. Siseh lawmhnak tampi kan ngei. Sia Cung nih a rak chimmi ah khan a tling khitkhet ko. A chimmi cu a chimmi chungin khan a ṭha tuk. Zei ka ti lai, i kawl tik zongah hin piangtharmi te he rak i um hi cu zei i conflict nak tete ti i hmuh thiam lonak rak um zongah hin Pathian bia nih rak zei ka ti la, Pathian bia rak handle lengmang, rak phisin lengmang a rak si caah khan khakha a rak ṭha tukmi a si le lunglawmhnak tampi kan ngei. Le tunai a vun chim bantuk khan pa hi cu ti Bawipa nih hin provider ah ti zei ka ti la, ṭuanvo la tu ka ti la maw, mah rak rak chiahmi kha rak si ve i nu hi cu bawmtu ah ti helper ah rak chiahmi kha si le Delhi kan rak um lio ah Siavan Thakam Thang ti CEBC pastor a si in ka theih le ka palh sual men la le Siavan Thakam Thang nih a rak chimmi ka duh tukmi cu nupi ṭha te rak ngeih hi cu Thiang Thlarau pathum Thiang Thlarau pahnih ngeih bantuk a si a rak ka ti. Le nupi ṭha ngeih hi a rak sunglawi tuk ve hringhran. A ruang cu Thiang Thlarau cu a kan coach tu, zeipaoh a kan bawmtu, lam a kan hmuhsaktu, thil ṭha lei ah kar a rak kan hlanpitu le nun a kan chimtu a rak si bantuk hin cu ve bantuk cun nupi ṭha cu ti nupi ṭha ngeimi cu zei ka ti la, Bible zongah tampi a kan cawnpiak. Nupi ṭha a rak ngeimi hi cu bawmtu a rak si bantuk in Thiang Thlarau pahnih rak ngeih bantuk a si ee timi kha a rak chim balmi ka theih le a sunglawi tuk hringhran. Tuzan zongah hin an nupa hmang hin cawn ding tampi nan na ngeih hna la tiah zumhnak kan ngei le Bawipa nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Le atu cu hla lei ah kan kal lai le kan question le kan bialehnak, kan biahalnak kha cu kha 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 vial kha za rih seh law voi dang zongah rak kan zoh lengmang u. Le atu cu hla lei ah kan kal lai i hlasatu ding in hika ah U Lal Tha Lal Chin Sang i kan sawm. Cun hla van sak khawh khen sermon kha hika ah Pastor Dawt Lian Cung Saya Cung nih a rak peh te lai. Secretary ka lawm. Salim Thar Nun timi hla si lai. Maw ka dawt zohhmanh an rei thlan lung cung i a An ṭialmi vairang capar te khi rel hmanh. Kan dawt kan sia lo mi nu le pa tiin ṭhen siang lo kan u le nau tin ṭialmi khi lungtak si hnga maw lungtak si hnga maw ti hi ka ruat ṭheo tawn si le nun chungah dawtnak taktak ngei mi an si ngai hnga maw hngawng cung daw nak lawng khi an si hnga maw Kannih cu mu ka daw Thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu thlan cungah pangpar dawh chiahnak cun nun lio caan ah hin dawtnak i pe u sih. Thih hnu ruak cung i dawtnak biachimnak cun nun lio te ah hin dawtnak bia chim u sih. Kan siang lo e ka dawt aw tiin mi thli he na ṭahnak aw a thei ti lai lo cu a si caah nun le theih lio caan ah dawtnak aw thlum tein i bia u sih. Kannih cu mu ka daw Thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si Thih hnu ruak cung ah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu zei hngal lo ruak pum zit muainak cun nun lio caan te ah dawtnak zaṭial tlai usih. Thih hnu i zawlung ṭha ṭha dawtnak in cun nun lio te ah hin dawtnak par tlan ṭi usih. Thih hnu i zai hla ṭha ṭha i phuah le i hlawi lennak in cun nun lio caan te ah dawtnak zai vawr in khuai ti nak thlum-mi kan thiammi an nem ten bia usih. Kannih cu mu ka daw Thih hnu ruak cung le thlan lung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si Thih hnu ruak cung ah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu ruak cung i kan dawt aw mang ṭha law. Van salem thar in kan dong te mu ti in. Khi ram ah lawm in kan leng ṭi te lai mu. Tiin ṭah zai vaw le i hlawinak in cun. Kan nun kan dam lio ah hin van salem thar nun cu hmang ṭi u si. Thih hnu ah si lo nun lio te ah hin van kanan ram thluachuah cawhnuk le khuaizu cu ding ṭi u si. Kannih cu mu ka daw. Thih hnu ruak cung le thlanlung cung ah si lo kan nun chung te ah i daw ko si. Thih hnu ruak cung ah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Thih hnu ruak cungah ṭah kan thiam lo zong ah nun lio te ah hin kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Kan thiam mi dawtnak biathlum hmang usih. Ka lasakmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu sermon lei ah thawngṭha lei ah kan vun lut lai i thawngṭha chimtu le bawmtu Thiang Thlarau zapai bengh bu in sawm hna usih. Siseh law hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry nih kannih nupa te zong hla in Pathian bia in biaruahnak in siseh thawngṭha chim ding in caan nan kan pek caah hin tampi kan i lawm ti kha van chim ka duhmi kha si. I bialehnak zong kha sau dong khan van leh ding kha si ko na khan tawi fiang tung thawngṭha chim ding hi kaa timhmi hi a sau pah le bialehnak kha tu kha tawi fiang tawi tung kan van leh rua dah ka ti i thawngṭha zong hi kan caan hmang he van sau pah cang le ka toih khawh chung toih tawi ka van zuam lai i tuchun ah hin chim ka duhmi cu vale phun vale rian phunli ti kha si law pasal le nih chungkhar nupi chungkhar kan dirh tikah nupi kan ngeih tikah kan rian hihi Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti ka hmuhmi kha van chim ka duhmi tlangtar van chim ka duh i vale kan rian phunli Korin khat a ngan 11 a hme pathumnak te kha tawi tein ka van rel lai a lakkar tu ah khan Bible ca kha tam deuh in char khawh ka van zuam te lai. Korin khat a ngan 13 a hme pathumnak ah sihmanhsehlaw hngalhter kan duhmi hna cu pa cu Khrih lu a si. Pathian cu Khrih lu a si bantukin pa pa cu nu lu a si i Khrih cu mi vialte lu a si ti kha Baibal caang kan van relmi si law pakhatnak ah vale kan rian pasal kan rian cu zeidah a si ti si ahcun hruaitu chungkhar a hruaitu ah chungkhar ah leader kan si ti hi kan i philh lo dingmi kha a si. I pakhatnak ah chungkhar ah hruaitu ṭha kan si khawhnak hnga ding caah hin kanmah hi zultu ṭha kan si hmasa herh. I cu zultu cu zeidah kan zulh lai cun Thiang Thlarau Pathian hnu zultu ṭha Khrih hnu zultu ṭha kan si lawngah hin chungkhar zongah hin hruaitu ṭha kan si khawh lai. Cucaah cun hruaitu si cu kan duh dih ko nain pa vialte hi nu nih hruaimi le nu nih ukmi cu kan duh lo nain hruaitu lu sinak cu kan duh dih nain kanmah nih Khrih hnuzulh le kanmah nih Thiang Thlarau hnuzulh tu khi kan duh tuan ve lo. I cucaah cun hruaitu ṭha kan si i kan nupi le kan chungkhar nih kan hruaimi hna nih an kan zulh khawhnak hnga ding caah cun kanmah hi nifatin tein Thiang Thlarau Khrih hnuzultu ṭha kan si hmasa herh ti kha van chim ka duh. Korin khat a ngan kan van relmi ah khan hika ah Khrih Pathian cu Khrih lu a si bantukin pa cu nu lu a si i Khrih cu mi vialte lu a si tiah a ti. I lu nih a langhtermi cu hruaitu sinak, nawlngeitu sinak kha a si ko i kan Lai nu pawl nih nan ti tawnmi an ti tawnmi cu pa cu lu, nu cu hngawng ti kha si i Bible ca nu cu hngawng nan si tinak khi ka kawl lengmang ka hmu bak lo. Le khakha cu kan Lai phung kha si. Bible ning ah cun nu hi pa i zeidah nan si ti si ahcun nupi ṭha cu a va cah bawi luchin nan si ti. Bawi kan bawi luchin tu khi nan si. Phungthluk bia ngan 12 a hme pali nak ah khan. Cucaah cun nupi le nih vale kha hngawng ka si ti i duh ning paoh i merh kha na rian lo na ṭuan kha si na merh khawh men ko hnga natein Bible nih a fialmi tu cu pa i a bawi luchin tu nan si ti kha van langhter ka duh. I voikhat cu nuva hna hi aa ṭhi-um vemi kanmah bantuk te hi an um lai cu, an si lai cu. An nuva kan timi cu kannih nuva cu biakhiahnak thil biakhiahnak kan neih tikah hin a biapi deuhmi paoh cu kan pa khiah ding kan ti i a tenau deuhmi a hme deuhmi paoh hi nu khiah ding kan ti i kum 20 kan um cang le a biapimi biakhiah ding um lo nu biakhiahnak lawng te a si tiah an hei ti le an ti le i chungkhar ah hin nu ruahnak le nu nih hmuh ning duh ning kha tampi kha ngaih ve i ruah ve i cheih ve hnu ah khan sana ti khan thil pical biapinak hitin hitin thu to sih ti bantuk phunphai ah cun pa nih hin biakhiahnak hi tuah kho usih law cucu Bible nih a kan cawnpiak ning le Khrihfa innchungkhar a ngan a dam khawhnak hnga ding ca khan cun khakha si kha ti ka chim tikah khan nu le nupi le ruahnak le nupi le hmuhning kha ignore kan tuah la tinak si lo khan a nawl ngaihtu hi cu Bible nih a kan cawnpiak mi cu pa hi kan si ko caah hin thil biapi cal deuh hi cu pa biakhiahnak le tuaktan ning hin nupi le zong nih kan zul kho ulaw zul kho hna ulaw chungkhar cu a dam deuh hrimhrim ko la ti hi van chim ka duh. I Jesuh Khrih Khrihfabu i a lu cu Khrih kha a si a ti. Le Khrihfabu a lu cu Khrih a si caah Khrihfabu nih hin Khrih tu khi amah duhning paoh in a hruai a uk lo i Khrih nih a cawnpiak ning a hruai ning tu Khrihfabu kha a ṭhu a to ding ban a ṭhu a to ding tu kha si. Cu ve bantukin nupi le nan lu cu va le pasal le kha an si tiah ti caah khan nupi le zong nih hin kanmah atu chan tiluan cawnpiaknak le atu chan nih kalpi ning kha cu si lo natein Bible cawnpiak ning tu cu khakha a si ko ti kha van langhter ka duhmi ka si. Cun pa cu dan luci ka ti lai cu official dan luci bawhlung kan chuih lente kan i celh tik bantuk ah khin team pathum a um i khatlei team le khatlei team le dan luci khan um i kha kim kha tluang tein aa celh khawh nak hnga ding caah le tlamtling tein a lim khawh nak hnga ding cun a biapi tukmi cu dan luci kha si. Dan luci i kha ningcang loin a dai a thlang ahcun ti ko sih a hmaan lo ning in rian a ṭuan a dai thlang cun kha lentecelhnak kha a buai pakhat le pakhat an i si an i vua kho i a buai khomi kha si. Cu ve bantuk pa zong hi kan biapi tuk i chungkhar a buai lonak hnga ding caah hin nupi kan van ngeih fanu fapa kan van ngeih tikah hin kha vialte zong ah khan dan luci bantukin a tlangtlaktu ding le khuakhannak biakhiahnak tampi a tuah dingmi kan si caah hin cu hruaitu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah cun a hramthawk ka chim bantuk khan kanmah hi Thiang Thlarau Khrih hnu zultu ṭha kan si hmasa herh ti kha van chim ka duhmi ka si. Pa hruaitu kan sinak cu Pathian nih Adam minung bia a halnak question pakhatnak kha mipa khuazei ah dah Adam khuazei ah dah na um ti kha si. Adam he Eve he thingthei in ei an pahnih in an thi an tlau ti ko usih. Adam le Eve khoikan dah nan um ti si loin Pathian biahalnak kha kan zoh cun Adam khoikan dah na um tiah a ti i an pahnih in a tlau ko nain responsibility ṭuanvo a ngeitu cu Adam kha a si. Cucaah cun tuzan zongah tuzing zongah pale hna kan Laimi tampi chungkhar tampi kan tlaumi hi pale mawh kan pale hi kan mawh ko ti hi ka van chim duhmi ka si i kannih kan umnak hi te Adam kha Bawipa Adam khoikan dah na um ti bantukin nihin tuchun kan umnak hi teh khoika ah dah kan umnak si ti kha van i ruat cio hna usih ti kha van chim ka duh. Cun pa hi chungkhar ah tlangbawi bantuk, priest bantuk, pastor bantuk khi kan si. Fanu fapa chungkhar hi Pathian bia in a cawnpiaktu ding kan fale kan ngeih tik zongah kan fale kha Sunday school cawnpiak siasiam ah te kha rinh hna lo ding si. Nu le pa bak nih kan fale zong kha Pathian bia, Pathian lei ah khan kan ṭhit kan hruai hna i Pathian bia kha kan cawnpiak dingmi hna si i khi innchungkhar pastor kan si ka ti lai cu ti. Ho kan si zongah business kan va si zongah na chungkhar ahcun priest tlangbawi bantuk na si Pathian bia in a ṭhithruai cawnpiaktu ding kan si ti kha van chim ka duh. Mi tampi cu pa tampi cu atu ka van chim cang bantuk khan Baibal ca Pathian bia hnak hin thawngpang kan hlet thawngpang kan theih deuh. Cun Baibal ca kan i tlaih hnak in hin TV control kan phone kan i tlaih hi a tam deuh tuk ca tikah hin chungkhar hruai hnga tluk in kan hruai kho tawn lo. Cucaah cun TV control naa tlaih kan i tlaihmi hnak in hin Baibal ca kan i tlaih hi tam deuh seh law thawngpang kan relmi hnak in kan ngaih hnak in Baibal ca kan rel kan ngaihmi hi tam deuh seh law chungkhar hruaitu ṭha cu kan si deuh ko lai ti hi van chim ka duh. I Biakam Hlun ah chungkhar pa a rian cu Deuteronomy ngan paruk a hme paruknak ah khan cun nihin ah kan pekmi bia hna hi nan lung chungah na riahter hna lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai tiah ti a si. Cucu pa chungkhar pa bik rian. Biakam Thar zongah nolh ṭhanmi cu Korin khat a ngan 14 a hme 35nak ah khan hngalh an duhmi thil a um ahcun inn ah an vale kha hal ko hna seh ti kha si. I nupi le i Pathian bia lei zongah a chimh a cawnpiaktu le a ṭhithruai khotu ding hi vale kan si ti hi van chim ka duh. Pahnihnak ah pakhatnak pa kan rian cu hruaitu kha hruaitu rian seh law pahnihnak ah cun cawmkentu cawmkentu kan si. I Father timi hi Hebrew holh in cun Abba ti kha si. Kan thiam tuk lo nain van hman ko usih law Abba timi cu source ti si lo sile foundation tinak khi si. A hrampi cawmkentu zohkhenhtu kha father pa ti a sullam cu si. I Genesis ngan pahnih a hme hlei nga nak ah khan Cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah tiah a ti. Eden dum kha Adam nih zohkhenh cawmken hika ah thlawh le ven kha a rian a si. Cucu Adam a rian Bawipa nih a pekmi cu a si. Cu ve bantukin pale vialte hna zong hi Bawipa nih khin dum a kan pek cio. Adam cu Eden dum kha cawm thlawh le kilven zohkhenh kha a fial bantukin pale vialte zong hi dum a kan pek cio i cu kan dum cu kanmah le kan chungkhar cio kha kan dum cu a si. Kha kan dum kha thlawh cawmken kilven kha pale kan rian a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Paul nih Timote kuat khat a ngan panga hme pariatnak ah mi pakhat khat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cun cun cu hnak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi hnak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si tiah a ti. Cucaah cun zumtu Khrihfa innchungkhar hna kan rian cu a innchungkhar a zohkhenh Mah le innchungkhar cio, kanmah le kan dum cio kha zohkhenh kilveng kha chungkhar pa bik kan rian a si ti kha van chim ka duh. Pathian nih ṭhawnnak hi pa hi nu hnakin a kan pek khun ti ko si za ah 99, 80, 95 hi cu pa nu hnakin pa hi thazaang in kan ṭhawng deuh i thazaang in thil ti khawh deuhmi kan si. Kan ṭhawng deuh hrimhrim. Cu kan thazaang ṭhawnnak cu kan cak kan ṭhawn deuhnak kan cak deuhnak cu kan nupi le neknak le kan nupi le vuaknak kan fale vuak tukvelhnak ah khan si loin kan nupi kan fale cawmkennak le kilvennak huhphenhnak tu ah khan kan ṭhawnnak kan thazaang hi kan hman dingmi hi a si ti kha van chim ka duh. I cucaah cun pale hna zong nih nupi le cungah kut kan thlak lo dingmi le kan ṭhawnnak khi nupi le fahnak fanu fapa le fahnak ca si loin fanu fapa le nih nupi le fale nih fahnak an tuar sual lai tiin a kilvengnak tu ah hin kan ṭhawnnak kan thazaang hi hman hna usih ti hi van chim ka duh. I Pathian nih nu an ser hna tikah hin pa chungin sermi le an si i a zei in dah ser ti si ahcun a si lomi cu a ke ruh zong in a sermi nan si lo pa kan ke ruh zong in sermi nan si lo kan luruh zong in sermi nan si lo kan ke ruh in sermi si lo lamh chih ding zong ah khan nan si men hnga kan luruh cu in sermi si lo kan bawi zong nan si men hnga asinatein kan hnak ruh pa hnak ruh in sermi an si i hnak ruh nih langhter cu kan laicer kanmah kan thinlung bantuk tein kan pum kan i kilveng bantuk tein khin kan nupi le kan fale hi kan nupi le hi kan in dawt hna kan in kilveng hna ding a si ti kha sernak zongah khan van langhter ka duhmi kha a si. Phungthluk bia ngan 14 he 23 nak ah rianṭuan harnak nih hin ṭhathnemnak a chuahpi Ka chim men lawng nih cun sifahnak lawng a chuahpi tiah a ti. Cucaah cun chungkhar pa bik a rian cu chim men lawng kha si loin rian kan ṭuan a hau i chungkhar nupi le kha a cawmkentu kan si ti kha van langhter ka duhmi kha si. Pathumnak ah zeidah kan si hau ti si ahcun zumh awk a tlakmi kan si a hau. US chungkhar ah hin Aa ṭhenmi chungkhar aa buaimi aa ṭhenmi ah hin 95% cu pa ruang a si ti si. Pa chungkhar ah pa bik nih a rian a tlolh ruangah maw chungkhar pa ruangah hin chungkhar aa ṭhenmi hi 95% cu pa ruangah a si ti kha si. Cun chungkhar a ngandamnak ding caah hin pa le kan biapit taktak ti kha van chim ka duh. Matthai a ngan panga hme 27 nak in nan nu le pa sualnak va tuah hlah an ti tawn cu nan theih sihmanhsehlaw kei nih cun ahohmanh nih nu kha sual duhnak lungthin he a zoh ahcun pa cu a lung chungin a sual cang tiah kan ti hna tiah kan ti hna tiah a ti. Hika hin nupi pasal kan ngeih cang hnu ahcun zumhtlak tein kan nupi caah kan pasal caah kan um dingmi kha si. I nu pakhat pa pakhat cung hmanh ah kan thinlung in sual duhnak le kha thinlung kan ngeih lo ding tiang kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a kan cawnpiakmi cu a si. Physical a taktak in kan tuah hlan ah hin cucaah cun Nupi na ngeih hnu zongah pasal na ngeih hnu zongah hin na pasal hnakin na nupi hnakin midang nungak midang pasal khi an i dawh deuh le an i ṭha deuh in khin Satan nih aan hmuhter kho men a kan hmuhter kho men. Kanmah nupi hnakin anmah khi midang khi dawh deuh le ṭha deuh in khin a kan ruahter kho men. Kha vialte kha Satan hlennak a si. I Zeidah a si ti si ahcun ti toihmi ramh paoh cu a ṭha a hring deuh ko. Cucaah cun kanmah le kan nupi le te kan pasal le te zong kha kanmah nih khan kan zohkhenh hna i ti kan toih hna si ahkhan cun an i dawh ko an i dawh ve ko la ti kha van chim ka duh. Cucaah cun nupi pasal kan ngeih hnu zongah kan nupi kan pasal kan darling le hnakin kan midang nupi pasal le kha dawh deuh le ṭha deuh in hmuhnak thinlung kha minung phungreng zong cu a va si pah lengah Satan hrimhrim nih kha kha tuk kha hmang kan tukforhnak tampi kha chungkhar ah chuakter caah hin chungkhar an i ṭhen tawnnak le chungkhar buai tawnnak hi a si ti kha van langhter ka duh i hlawhhlannak tila cu three kind of adultery i Phohpiannak ka ti lai cu te sualnak hi nu le va sualnak hi phun thum in a pakhatnak cu physical a si i physical cu mah nupi hnakin mah pasal si loin mi nupi mi pasal he sualnak va tuah kha physical in hlawhhlang cu si. Cucu cucaah cun nupi pasal kan ngeih hnu zong ah hin biapi tukmi cu Job nih a ngan Job 31 a hme pakhat ah Job nih amah le mah kha a mit kha nawl aa piak bantuk in ka mit kha ngaknu na, na ngia hrimhrim lai lo tiah ka ti tiah a ti. Job nih cun fanu fapa zong a ngeih hnu zongah khan a mit kha biakamnak a pekmi cu ngaknu na ngia hrimhrim lai lo ti kha a mit kha ṭha tein a tiam tami kha si. Cucaah cun nupi pasal ngeih hnu zongah hin nungak dawh ngiat khawh a si, pasal pasal tlangval dawh ngiat khawh a si. Sinatein khan kha vialte zong kha kan i ralring a hau. Mah nupi cungin mah pasal cungin nu midang sinah sualnak kan tuah lo ding kha zumhtlak tein kan um a hau ti kha van chim ka duh. Pahnihnak sualnak cu emotional si. Pahnih tak pakhatnak cu taksa physical si, pahnihnak cu emotional si. Nangmah nupi si loin nangmah nupi nakin nungak dang he caan hmang na huam deuh, midang nupi he caan hmang na huam deuh ka ti lai cu ti. Internet in midang nupi he khan bia ruah midang tlangval he khan biaruah na huam deuh mi kha na ka aan thawt deuh ka ti lai cu khakha emotional adultery ti khawh a si. I kha zong kha kan hrial dingmi ka si. Cucaah nai hrawnghrang a lawng ngaimi online na tung a lawngmi nan tam ngai rua ti an van phawt pah ṭheumi hrawnghrang kha emotional a si ko rua ti ka ruah. Kha bantuk pawl kha zong kha nu le va nih nupi pasal kan ngeih cang hnu ah khan cun kan i ring dingmi ka si. A pathumnak cu spiritual biathlam ngan pali pahnih a hme pali nak ah khan Jesuh Khrih nih Efesa khua a timi hna cu hmasa na rak ka dawt tluk in na ka daw lo tiah a ti. Cucu phundang chim si ahcun Jesuh nakin dawt deuhmi na ngeih a si ahcun khakha thlarau in hlawhhlang kan si. Pathian nakin thil dang duh deuhmi, dawt deuhmi kan ngeih ahcun cucu thlarau in hlawhhlang kan si ti kha van chim ka duh i taksa in siseh, thinlung in siseh, na tuahmi vialte zong kha a tuah zong na rak tuah men ko lai sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih sinah ngaihthiam kan hal a si ahcun Bawipa nih a kan ngaihthiam ko lai. Kuaring Kuaring khua Khrihfabu hna zong kha Kuaring khua khat a ngan pak ruk a hme pakua in kan rel si ahcun Paul nih a timi hna cu a hlan ahcun hlawhhlang nan rak si a ti. Asinain Khrih thawng khan Khrih nih aan thenh cang hna i ngaihthiam nan si cang caah uh, ngaihthiam nan si cang tiah a ti. Cucang kannih cio zong kha kha bantuk ruahnak le uh, nupi le pasal le caah zumhtlak lo kan rak ummi zongah khan Khrih sinah khan sual ngaihchih in kir ṭhan hna usih law zumhtlak tein nung hna usih ti kha van in forhfial le van in sawm kan duhmi hna kha si. Hebrew a ngan 13 am he palinak ah ṭhitumnak hi mi vialte nih kan hmaizah awk a si i nu le va hi zumh awk tlak an si veve awk a si. Pa lawng zong a si lai ti lo, nu lawng zong a si lai lo, an pahnih in zumh awk tlak veve an si awk si. Nu le pa sualnak a tuahmi hna le va cung i pa a duhmi hna cu Pathian nih an bia a ceih hna lai tiah a ti. Cucaah cun uh, nupi pasal kan ngeih hnu ahcun kan nupi kan pasal caah zumhtlak tein kan um dingmi ka si. I ṭhit-umh hnu ahcun divorce timi hi option a si ti lo. Kan duh ahcun ka ṭhen lai, ka duh ahcun ka mak lai ti kha Lai pa tampi nih khan kan ruah an ruah tawnmi kha si. Natein Bible cawnpiak ning ahcun nupi pasal kan i ṭhit kan um cang hnu ah hin cun divorce timi hi duhthimnak kan ngei ti lo. Cucaah cun thih ṭian dah a si lo ti si ahcun Bible nih a kan piakmi cu zungzal ca in khan nunchung ca thih nunchung caan khan nupi pasal hi ngeih ding si cu ahcun kan lung a kan ton lo ahcun ka ruah ning a si lo ahcun ka va ka kal tak lai ka ṭhen lai ti kha kan thinlung ah um hlah seh ti kha ka duhmi ka si. I Voikhat cu pakhat nu nih hin a lawyer pa sinah a va kal i kan pa he kan pa hi ṭhen ka duh, kan pa hi i ṭhennak ca ka tuahpiak tiah a ti. I ziah nan pa cu ṭhen na duh ko ti aw ka ṭhen ka duh ka hua tuk a thinlung khi fak taktak in khin ṭhen hmanh ah khin thinlung fak taktak in khin tuah ning ti khi ka duh ti khi a si. Lawyer pa nih a timi cu si ahcun nan va hi na va hi ṭhen na duh a thinlung fak taktak i um seh ti na duh si ahcun kan chim ning hin va tuah law cu hnu ah cun ruahnak a pekmi cu tin si. Thla thum chung bak hin na va hi va dawt taktak law zingka breakfast va tuah dawt taktak in va daw law thla thum chung kha dawtnak na ngeihmi vialte kha va pe law dawtnak kha va langhter law kha thla thum dawtnak na ngeihter hnu bak ah khan thla thum a tling hnu ah khan i ṭhennak divorce ca kha pek law kha na dawt saling i na ṭhen tikah khan a thinlung a fak khun tuk lai. Cucaah cun na va hi fak bak seh, a thinlung fak bak seh na ti cun thla thum chung te va daw tak ta law cu hnu cun ṭhennak ca cu kan tuah lai tiah a ti le lawyer pa nih a ti ning bantuk cun nu nih cun thla thum chung cu a va cu a va dawt taktak, zingka breakfast a tuah piak, ama lit ti ko sih, dawt khawh chung khan a va dawt le thla thum a tling cu a lawyer pa sin ka phan ti lo. A lawyer pa he na van chawnh cu ziah na ra cang ne lo tiah a van ti i nu nih timi cu honeymoon ah kan kal lio tiah a rak ti ti si la nupi le hna zong hi pasal le dawt pasal le ca zumhtlak tein khan nan um ve nan dawt hna si ahcun nanmah zong khan nan nuam ve lai cun pa vale zong nih khan ka dawt hna seh mi tampi cu kanmah nih khin dawtnak langhter hin ka va nih ka dawt seh ka nupi nih ka dawt seh ti lawng te khin duh kanmah nih khin dawtnak langhter hmasa le vei lo khi keimah kan chambau tuk e kha kha kanmah ka daw seh ti sung kanmah tun khin dawtnak hi tam khawh chung tam khin kan nupi le kan vale sinah khin langhter hna usih law kan i nuam ko lai chungkhar ngan dam ko lai ti kha van langhter ka duh. I kan rian a si lomi cu na nupi na pasal thleng kha na rian a si lo. Na rian cu kan nupi le dawt kan pasal le upat kha kan rian a si. Pa le nih kan in dawt hna lai, nu le nih nan kan upat lai. Khakha Baibal ca nih a kan fialmi cu vale hna nan nupi le daw u ti cu a um nain Baibal ca khin nupi le hna nan vale daw u ti khi cu a um lo. Nan hmuh ahcun ka chim ṭhan te lo pakhat le pakhat i daw u ti cu um na te khan nupi le kong nan rel bak ah khin nupi le hna nan vale daw u ti khi si loin nan vale upat u ti za u ti deuh khi biafang a hmang upatnak hi le pa nih hin dawt zong cu kan duh ko na tein pa nih kan uar ngaimi cu ṭihzah upat kha si. Zei huha kan si lo zongah khan nu nih khan nan duh deuh vemi cu upat ṭihzah hnak hmanh in khan dawt bak kha nan duh deuh ca khan Bible nih kan fialmi zong hi pa cu dawt kha kan fial i nu le cu upat ṭihzah kha a kan fial. I a palinak pa le kan rian cu dawtu kha si ko. Dawtu kan si. I ka darling zong kha atu van chim zongah khan atu kha kan van ṭhit um hnu zongah khan caam van kuat pah lengmang ti le ka thinphang pah cang tu he vei lo ah nan nungak nan tlangval lio an nungak tlangval lio ahcun kan nupi le kha tlangval tampi he hawikomh zong an ngei i chawnbia tu le helh tu zong kha nan rak ngei te tu ah han ti le biakku zong nan si ko la i asinain nupi pasal nan van ngeih cang hnu ahcun pasal nan van ngeih cang hnu ahcun nungak tlangval tampi nih khan an in sawng cang hna lai caan in kua ti hna lo dawtnak bia nan ruah ti hna lo an ruah fawn ti hna lo cucaah cun nan pasal le nih dawtnak bia kan in ruah hna lo siah khan cun nan ṭam hal ding kha a fiang ko cucaah cun pa le nih kan rian cu kan nupi le dawtnak kha kan langhter peng dingmi ka si kan i ṭhitum ni i kan dawt ti lawng kha si lo kan helh lio lawng i kan dawt ti si lo khan nifatin tein khan kan dawtnak kha hmurka zong seh tuahsernak zong seh kan langhter dingmi kha si midang tlangval nih dawt fawn hna seh kan duh fawn la lo cu cu i kanmah nih le kan dawt kan ti fawn hna lo ahkhan cu anmah kha an ṭam hal peng ko lai cucaah cun pa le kan rian cu dawt kha si Efesa ngan pangam hi 25 nak ah vale hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt awk a si tiah a ti i kan nupi le hi kanmah nih kan dawt lo ahcun tlangval dang nih an rak kan dawt khanh sual hna la cucaah cun kan nupi le hi daw cikcek ko hna usih ti hi van in sawm kan duhmi hna a si. I Efesa chungah khan nu le va kong a ṭial i Efesa ngan panga a hme 21 in 33 chung kha nu le va kong ti tlangtar in a ṭial i kha chungah kan rel a si ahcun nupi kong kha caang 20 le caang khat in caang 20 le caang linak tiang kha si. A biafang kan rel a si ahcun biafang 71 lawng si. Lai biafang zong khan van rel aw Lai biafang khan ka Lai biafang in biafang 71 a si. Cun vale kong kha a hme 25 in 33 tiang kha vale kong kha ṭial i a biafang kha kan rel si ahcun zahnih le 50 le voi hnih voi zahnih le voi 50 le voi hnih kha si vale kong a chimmi kha. I ka langhter duhmi cu Baibal nih hin nupi le kong hnakin vale kong nupi le rian hnakin vale rian hi tam deuh in a chim i biapi deuh zong in a chim a highlight nak kha van langhter duhmi ka si. Cucaah cun chungkhar a damnak ding caah hin pa hi ṭuanvo ngan tuk kan ngei ti kha ka langhter duhmi cu a si ko. I vale kan rian cu dawt nupi le nan rian cu ṭihzah upat. I Atu tuanbia pakhat te van chim ṭhan ning law nu pakhat cu nuva pakhat cu uh, counselor sinah khan an va kal an chungkhar kha an buai caah khan counselor an va kal an nu nih a timi cu uh, kan pa ka dawtnak hi love is gone ka dawtnak hi a tlau dih cang ti khi si Kan pa ka duhnak ka dawtnak hi a tlau dih cang tiah a ti. Le counselor pa nih a timi cu Bible nih pei love your wife a ti cu. Cuahcun na nupi cu na pasal cu na dawt ding a si tiah a ti. Sorry, pa nih khan mu kan nu ka dawtnak hi a tlau dih cang tiah a ti. Le love your wife ti pei Bible nih kan cawnpiak cu ahcun na dawtnak hi a tlau zongah na nupi a si caah na dawt ding a si ti ka si. No ka kan nu bantuk in ka hmu kho ti lo ti khi si. Kan innpa bantuk in ka hmuh cang kan kan nu hi tiah a ti. Bible nih a ti thotho cu na innpa na innpa kha va daw ti pei ti thotho ko cucaah cun na innpa bantuk in na hmuh zongah khan dawt ko tiah a ti ṭhan. Siloah kan innpa bantuk zong ka hmu kho ti lo khi vei lo mileng mikhual bantuk in ka hmuh cang tiah a ti ti. Vei lo counselor pa nih ti ṭhan mi cu Bible ca nih pei na mileng na inn khi mikhual kha va daw hna u tiah a ti thotho kha tho ko kha tiah a ti. Asiloah mileng mikhual bantuk zong ka hmu kho ti lo. Ral bantuk bak khin ka enemy bantuk in ka hmuh cang tiah a ti ti si. Counselor pa nih a ti ṭhanmi cu Bible ca nih pei love your enemy na inn na ral zong va daw hna tiah a ti kha tiah a ti le cu pa cu counselor a rak kalmi pa nih khan nupi le cu duh zong duh lo zongah hin kan enemy bantuk kan ral bantuk i kan ruah hna zongah kan innpa bantuk i kan ruah hna zongah mileng mikhual bantuk i kan ruah hna ding zongah hin kan dawt hna hrimhrim dingmi kha a si ti kha van langhter le van chim ka duhmi kha si. Le husband and wife is a team tiah an ti i team langhter in khan tlawmpal te zeitindah kan i dawt ning a si lai chungkhar ngandam khawhnak hnga ding caah nu le va cu team kan si ban team khat kan si bantukin pakhatnak ah T an langhtermi cu touch ti kha si. Nu le va si hnu ah hin taksa i tongh lengmang ding touch physical touch nak hi ngei lengmang ah hin chungkhar ngandamnak caah a ṭha team kan sinak ah hin pahnihnak cu education pakhat le pakhat kan thiam lonak le kan hngalh lonak kha i chimh i cawnpiak ding kha a si. Asinatein mi hmai le zapi hmai ah khan i chimh cawnpiak si loin mah le private deuh te khan nu le va kha i chimh i cawnpiak ding ti kha pahnihnak E na langhtermi si. A na langhtermi cu appreciation lawmhnak kha chim lengmang ding. Kan nu nih a kan tuahpiakmi kan pa nih a kan tuahpiakmi thil hme tete zongah khan ka dawt kaa lawm tuk ti bantuk kha lawmhnak i thangṭhatnak bia kha chim lengmang dingmi kha a si. Palinak cu metric ti si le metric timi cu van leh feedback khi si. Feedback bantuk in khan thil kan tuahmi, kan cawlcanghmi, kan tlonglen ning kha feedback pakhat le pakhat hi ti deuh in tuah law, hi ti deuh in tuah law ti bantuk kha feedback kha hmuh ning kha sharing kha i tuah lengmang ding kha si. Kha kha team kan si, chungkhar nuva cu kan si caah khan pakhat le pakhat physical touch nak le i cawnpiaknak zong kha i ngaih ding, lawmhnak bia i chim i chim lengmang ding. Cu khawh cun feedback kan tuahmi le kan timi ah khan feedback kha i chim lengmang ding si ti kha chungkhar kong ah khan van chim ka duh i kan dawtnak hna pa le nih zeitin dah kan langhter khawh lai phun nga in ka van langhter lai. Keimah zong kaa zuam cuahmah liomi a si caah khan ka si tinak kha si lo khan pa le vialte zong nih hihi kan nupi le dawtnak ah langhter hna usih ti kha ka van chim duhmi cu a si i pakhatnak ah pangpar cawkpiak a si lo sel laksawng pek hi nu nih cun uar ngai caah khan thil cawkpiak ti ko sih shopping kalpi kha i man fakpi si lo zong ka darling zong hi thil cawkpiak hi thil a zoh zoh le a hnu ah khan cun counter khan phak hlan khan a chiah ṭhan dih le keimah hnak in khin phaisa kong khi a van ruat deuh ko. Cucaah cun man fakpi si lo zong shopping kalpi pangpar cawkpiak ti bantuk kha pa le nih khan kan nupi le zong kha caan kan pek hna ding a si. Pahnihnak cu anmah he kan nupi kan pasal le he khan a si ko chung caan hman ṭi anmah he khan caan tam deuh hman khawh kha kan i zuam ding si. Tu zuat hna cun rianṭuan, pa le rianṭuan, nu le rianṭuan ti si le chungkhar kha caan hman ṭinak a tlawm tuk tikah chungkhar hi a ngandam lo deuhnak zong hi caan hman ṭinak hi a tlawm caah hin a si ti ka ruah. Billy Graham nih a timi cu na no lio bantuk si law zeidah na tuah hnga tiah an ti. Na no ṭhan law zeidah na tuah hnga tiah an ti. A timi cu ka chungkhar ah caan tam deuh ka hmang hnga tiah a ti. Le cucaah cun kan nuleva kan si hnu ahcun pakhat le pakhat hi caan kan i pek i caan kan hman caan hmanṭi khawh hi tam deuh in kan i zuam dingmi kha a si. I pathumnak ahcun uh, inn rian i bawmh inn rian i bawmh ka ti lai cu pakhat le pakhat uh, nu nih a tuahmi zong kha chumhchuang zongah khan inn thenhhlimh zongah khan uh, Pa nih khan punghman va tuah peng si lo te nu a tuah caan le nu ṭuan caan ah khan pakhat le pakhat kha inn rian thil rian ṭuan i bawmh kha pa le nih kan philh lo ding mi si. Innchung tang rian cu pa nupi le rian a si tiin khan zeihmanh tuah lo khan um ding si lo. Hnawm hlonh hei ti bantuk le adang te zong kha kan nupi le innchung tang thenhhlimh le zohkhenh zong ah khan pa le nih khan kan bawmh hna ding kan tuah ding mi ka si. I a palinak cu tuan i ka van chim cang bantuk ka si. A tak i tongh kha physical touch nak kha ngeih lengmang khan a ṭha. Kan thinrun bu zongah khin physical touch nak van ngei ah khan cun tampi ke tongh ngaihthiam ka ngaithiam ti hmanh chim hau lo van i tongh hnu khin aa ngaihthiam thluahmah ko. Cucaah cun physical touch kha ngei khawh peng kha a haumi ka si. Cun ka van chim cang ka si. Conglawmh a si. Nu thil an tuahmi kha an tuahmi thil hmete zong na thiam tuk. Na mehchumh a thaw hua huaha lo zongah na mehchumhmi na rawlchumhmi thaw tuk ti kha conglawmh kha pa nih kan daithlang lo ding kha si. Cu chungkhar damnak nupi le an i lawmhnak si. Nupi le an i lawmh ahhin cun chungkhar a nuam ko. Chungkhar a ngandam ahcun Khrihfabu zong ngandam ko. Khrihfabu a ngandam ahcun ram le miphun zong he a ngan a dam a ṭha ko ti cu ahcun chungkhar he kan biapi tuk ti kha van langhter ka duhmi kha a si. I pale kan rian kha kha vial kha tuchun ah ka van chim khawh si pale vale rian kha si i nupi le rian kong cu tam deuh hna hmailei caan kan ngei te sile kan chim ṭhan te lai. A bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan cu kan van ṭha tuk. Kan chim lengmang bantukin keimah le biakku ca hrimhrim zongah khan cawn awk tlak taktak cauk pakhat rak rel dih bantuk kha a rak si. Na kan van ṭha tuk hringhran. A kan zohmi zong nih khan thluachuah tampi nan rak i copi lai ti zumhnak kan nei. Mi pakhat nih Counselor sinah a kal tikah khin nazi pakhat hmanh ah khin tam tuk a man a pek i spiritually in counseling a rak kan pek ve bantuk khi a si. Le kha tikah khan kan van hi a ṭha tuk hringhran. Kan i lawm tuk. Hmailei zongah Bawipa nih a mithmai ṭha nan innchungkhar ah tlanter zungzal seh law a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. Tucu donghnak a si cang caah khan kan donghnak ah hika ah hin ka pa Reverend Sang Nawl nih thla a rak cam lai cucun kan program kan rak donghter te lai. Elaw sasa kha tuzaan caan a kan hmanpiaktu hika sa cung cun ṭhai i biakku le bete nan cungah tampi kan i lawm. Cun vawleicung khuaza hmun zakip in a rak kan hrawmmi vialte nan cung zongah tampi kan i lawm. Bawipa nih damnak kan pe cio selaw hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai. Atu zan kan caan hmannak cu a sunglawi taktak si. Hika ah pakhat le pakhat bia kan van i hal pinah sa cung nih thawngṭha an kan chimhmi, thazaang an kan pekmi a ṭha tuk. Kan nu le pawl zong kha zingka tein thawh i vale caah breakfast tuahpiak hna kha a biapi tuk. Rian an lawi hna in van don, van kuh, van reh tikik te hna van suah. Cu si lo i kan nu ti van ka suah ta ti na duh le suah ve ko kut man na neih lo hei ti phun kha cu chungkhur khar a dam kho bak lo. Cun vale zong nih nupi le kha dawt khawh chung dawt pangpar cawkpiak kei hna hi zarhkhat ah voi khat bak cu ka cawkpiak nan ka zum lo cun hmanthlak kan kuat te hna la mu ka cawkpiak peng ma kha kha nunau cu na lawmhmi si ko zei huaha ka si lo mu cucaah cun a biapi tuk a ṭha tuk timi te kha van chim ka van duh kha sisalaw thla kan cam lai i hika online a kan zohtu vialte zong ministry rianṭuannak ah thazaang a kan pemi vialte kan i lawm. Comment le vei ah khan thawhlawm peknak ka van chia i ministry kan rianṭuannak ah Denmark, Norway, US makha khan rak pek khawh cio a si timi te kha sawm ka van in duh hna. Pathian sinah thla kan cam lai. Hallelujah dawtu Bawipa kan i lawm tuk. Nihin ni January ni 15 hna zong Gospel Ministry rianṭuannak nangmah nih thluachuahnak na kan pek. Hika ah Saza Cung le Ṭhai i le Bette le Biakku tihin chungkhur khar biaruahnak chungkhur khar Khrihfa chungkhur khar nu le va biaruahnak a phunphun kan nei. Cun Bawipa chungkhur khar damnak thazaang zong kan i hrawm ṭhan. Hi vialte hi nangmah nih na kan umpi na kan hruai caah a si. Bawipa a ngaitu vialte thinlung nunnak zongah rian van ṭuan law tuzan lei i bia kan i ruahnak chungkhur khar damnak kong hi a ngaitu vialte nih ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga tha kan cam. Hika ah caan a hmangtu zong chungkhur khar a dammi kan si i Bawipa na duhnak a tuah kho zungzalmi kan si khawh nakhnga zong thla kan cam. Bawipa hi gospel ministry rianṭuannak hi thluachuahnak na kan pek bantukin a ra laimi kum 20 le kum ruk zong ah aw na thawngṭha kan chimnak, hla kan chuahnak, ralzaam kan bawmhnak, aw atu bantukin zum kan ṭhutnak ah kan umpi law kan hruai zungzal ko. Kan ram miphun caah thla kan cam lengmang bantukin atu kan dothlennak zong atu kum thum kum li si cang. Bawipa kan ral aw hrang minung lei cun kan tei kho lai lo sihmanhsehlaw nangmah utu nih kan bawm law tlangcung hriamtlai vialte an si ah PDF CDF CNA an si ah na thiang thlarau in an umkalnak paoh ah umpi hna law na van mithiang hna thlah hna law kilveng hna law lamhruai ko hna. Bawipa hmunkip ka kip ah ralzam dirhmun ah ummi Malaysia, Delhi, Thailand le Mizoram aw khuate ah kan kip ah ummi vialte nangmah nih Bawipa kilveng hna law atu lio an harsatnak le an ngaihchiatnak vialte chung hin nangmah cu bawmtu na si le nangmah cu kilvengtu na si kha an theih khawh zungzal nak na sinah tha kan cam. Kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta sa ko seh. Lunglawmhnak kan chim. Khamhtu Jesuh min in tha kan cam ka Pathian. Amen. Amen. Thank you. Si kan i lawm tuk kha.